I thuang le. Tukik ni. Tichuan a senior pastor din lai khan helai projector screen atang hian amah ka en reng a. Tenin a i senior pastor pa a din lai in hih projector pan amah ka en en a. Ka thil hriat tawh kha rawn in flashback leh a. Ka theih ngei sasa khat ka lungsim ah kilo kik hi. Kum 2016 khan Doctor Dennis a he stage ah hin a ding tawh a. 2016 in a hih tengah tua a gen min pen hih tengah ding khin hi. Chutih lai chuan Mizoram atangin kan lo en ve thin a. Tua hun in a Mizo gam panin a nasa takin na en den uh. Khalai Mizoram atang ka lo en tawh stage ngei kha ni tih kha ka hre chhuak a. Tua hun laitakah ka enna stage tung mah hi cih tun ka tel hi. Chumi stage ah ngei chuan Lalpa min hruai thleng leh hi ka lawm takzet a ni. Tua pulpit tungah hong dingsak Topa hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. Topa minthang ta hen. He kar tawite ah, he hun tawite hin Lalpan nasa takin hna a thawh ka ring a. Hih hun tomno sungin a Pasian in na lianpi sem ding cih ka um hi. Pathian hnathawh chang turin nangmah kha lo inhawng turin ka sawm che a ni. Pasian nasemna a ngah dingin nang nong kihon kul hi. Eng ang pawhin tui khawhthla hi tam mah se, bucket hi a inkhar tlat chuan engmah tui a dawng thei lo a. Bangzah tan tui tak a tam hangin a i dawhna a kihon kei leh tui dim thei lo hi. Amah kha a inhawn ve kha a ngai tlat a ni. Tua pen a kihon loh phamawh hi. Lalpan eng anga nasa pawhin hna thawk mah se, nangmah in open loh chuan i receive thei dawn lo a. Topa nasa takin na a sep hang na kihon kei leh bangmah ngah lo ding hi teh. Kawng tam, thil tam tak kalsanin receive tura in open pawh ngaih ka ring a ni. Na tampi tak nusia in a ngah dingin nong kihon pelmawh kul hi. Bethel Ministry in a gospel camping kan neih hmasak ber chungchang ka sawi duh a. Bethel Ministry te in a gospel ka neih masak penpen uh gen thei zel ing. A zan hmasa berah chuan kan gospel camping a lut mipa pakhat leh hmeichhia pahnih haw leh nghal an tum a ni. A zan masa penpen in a numei khat le pasal khat pen ciah kik pah sawm uh hi. Kan security ten an dang thei loh vangin, "Siapa, nangman va dang rawh," min ti a, gate ah ka va um a ni. A security te in a khak zo lo ahih man, "Sia, nangman va del in," ci-in ken va del ing. Tichuan gate bulah chuan mipa pakhat leh hmeichhia pahnih chu, "Ngatinge first night a ni, haw nghal in tum?" tiin ka va zawt a. Tua gate bul panin numei nih le pasal khat, "Bang hangin ciah sawm pah na hi uh hiam?" ci-in ka dot leh. Chuta mipa chuan intimen em em mai hian, "He camping ah hian ka beisei ang ka hmu lo," tiin hmaichhanah min hrilh a ni. Tua pasal pa in a ka maitang lian ah, "Hih camp ah ka lamet bang mu keng," ci-in hong gen mawk hi. Nimahsela an bulah chuan ti hian ka hrilh a. Ama kiang hih danin thu ka gen hi. He camping hi Pathian hian Friday zan, Saturday zinga chhuak turin a course min pe. Hih camp pen Pasian in Friday hi lo in Sani ni zingsang ciangin pusuah pan hi hong gen hi. A zan khatna beisei i hmuh nghal chuan one night crusade kan ti ang. Nitak khat in na lamet mu leh teh, nitak khat crusade kici ding hi. Nimahsela Pathian in course min pek chu one week a ni, awm tluan rawh ka ti a. Pasian in hong piak pen kal khat ahih man kal khat sung om in ka ci hi. I awm tluan a nih phawt chuan Pathian in a khawih ang che, ka promise ang che ka ti a ni. Na om suak leh Topa in hong lawng ding hi ci-in kamciam ka pia hi. Nimahsela mipa pakhat chu a chhuak lui ta ngat a. Pasal khat pen pusuak teitei hi. Nimahsela hmeichhia pahnih chu an let leh a ni. Tua numei nihte pen hong kileh kik uh hi. Nimahsela kan gospel camping a awm si kha zu khan rui reng mai a. A tua gospel sungah om napi in a zu kham den uh hi. Ka sermon lai te kha min lo disturb nasa lutuk a ni. A ka hun zat laitakin zong nawngkaisak buaisak zel hi. Keimah zawk khan ka dawh thei leh tawh lo a. Kei man thuak zo lo zaw kik hing. Ka hnawt chhuak mai dawn emaw ni tih ka ngaihtuah leh tawh a ni. Pusuaksak hnawtkhia mai ding ka hiam ci-in ka lungsim ah suak hi. Nimahsela Pathian mizia hi ropui ka ti lutuk a. Ahi zong Pasian zia pen nasia ka sak mahmah pen. Mihring kan beidawn pawhin Lalpa chu lo la beidawng lo thin a ni. Mihing i lamet bei hangin Pasian lam pan lamet bei lo hi. Amen. Hnawt chhuah ka tum ni ah chuan. Hnawtkhiat ding ka sawm ni in ah. Ka thusawi tawpna mitdel Bartimaia chungchang ka sawi lai hian. Ka thugen tawpna lian ah mittaw Bartimai thu ka gen laitakin. Thlarau Thianghlim awmpuina nasa em em mai biakin ah chuan a rawn thleng ta a. Tua laitakin Kha Siangtho nasepna lianpi biakinn sungah hong tung a. Taksa nge ka awm ka hre lo, thlarau pawhin ka awm zawk pawh ka hre tawh lo. Ka taksa mah hiam ka kha hiam ci kei le kei zong ka kitel nawn kei hi. Ka mit kan meng leh chiah chu tlar hma thu pa ho zawng zawng kha chhuatah an lo bawk vek tawh a. Ka mit ka hah lian le ka mai a tu pasal khempeuh sual tungah bok gai hi. Ka rilru chu harh ta vat a. Ka lungsim khat hong khanglo vat a. Hmeichhe pahnih sual deuh zu rui kha engtin nge an awm ve tih kha ka ngaihtuah a ni. Den a numei nih zukhamte bangci om tam cih ka ngaihsun kha hi. An thutna lampang kha ka va en a. A tutna lam uh ka va en lian a. Ka thil hmuh kha ka awih lo em em mai a. Ka muh pen kei le kei in zong um zo lo hi. Zu rui pahnih chuan ban an phar a, "Hallelujah," kha an lo ti ve a. Tua zukham nihte pen a khut lamin "Hallelujah" ci mawk hi. An ti der a nih hi ka ring a ni. A ci khem uh hi dingin ka lamen hi. Zu rui pahnih bulah chuan ka va ding ta. Tua zukhamte nih gei ah ka va ding a. "Hallelujah," an tih ka rimah chuan zu rim pawh kha la nam vek a ni. "Hallelujah," ci ka a gim uh ka va nap le zu nam vauvau lai hi. Ka voi khat hriatna a ni kha tiang kha. A khat vei ka theihna hi tua zong. Ka tih dan tur hre tawh lo khan, "Lalpan a khawih cheu nih chuan a ai nasa in khawih cheu rawh se," ka ti, ban ka phar a ni. Ka cih nading thei lo ka hih man, "Topa nong lawng ahih leh hih sang nasia takin lawng zaw hen," ci-in ka khut ka lam hi. An pahnih chuan chhuatah hian an tlu tawp. tawp ta. An nih un a tua munah sual tungah puk lian hi. Inkhawm ban pan an haw thei lo, a zawn in an zawn let. Kikhop mante ciah thei lo ahih manin kizawng khia hi. Tlaia dinner kan ei lai chuan hmeichhe pakhat chu rawn ṭap chhuak ta. Nitak an ka nek laitak un numei khat hong kap khia a. Amah kha rawn in confess a ni. Amah le amah kipulak khia hi. HIV positive ka ni a. HIV natna nei ka hi a. Damdawi pawh ka ei duh tawh lo. Zatang zong ne nuam nawn lo hing. Mahse ka taksa in a tuar em em mai a. Ahih hangin ah ka sa ka ci ka sa pen na mahmah hi. Chuvang chuan chaw hi engmah ka ei thei tawh ngai lo. Tua hangin ah an zong ne thei lo hing. Mahse a ṭap ta zawih zawih mai a. Tua ci-in ah tua hong gen laitak in kap zuahzuah hi. Ka duh ang tawkin chaw ka ei thei a ti a ṭap a ni. Ka duh ang tawkin chaw ka ei thei tawh a ti a ṭap a. Keima deih bangin ah an ka ne thei ta hi ci-in hong gen hi. Nimahsela a dam a ni tih report chu kan la nei lo a ni. Ahih hangin ah dam ing ci gen lo napi-in an ne thei ta ing ci hong gen hi. Thla thum hnuah chuan hmeichhe pakhat leh nu pakhat hi kan inah an rawn leng a. Kha thum khit ciangin ah nupi khat le numeino khat ka inn ah hong hawh in ah. Pakhat zawk chuan, "Speaker, siapa min a hria em?" min ti a. A numeino zaw in ah, "Speaker, siapa nong thei hiam?" ci-in hong dong a. Ka van hre tawh lo che em ka ti a. Hong tel nawn kei sing ka ci a. Ni a, keimah hi ka danglam tawh lutuk a min hai nih hi ti a. Kei pen kilamdang lua ta ka hih ciang hong tel nawn lo hi teh hong ci hi. Tunge i nih ti a ka zawh chuan. Kua na hiam ka cih leh. In camping a rawn lut. Na camping a tua hun lai a. HIV positive kha ka ni a. HIV natna nei nu ka hi a. Camp kan chhuah hnuah ka blood hi vawi li kan test tawh a. Camp pan ka pusuah khit ciang ka sisan li vei ka test a. Doctor ten ka blood ah hin HIV pakhat mah an hmu tawh lo a ti a. Siavuan ten ka sisan ah natna khat zong mu nawn lo. Hallelujah. Hallelujah. A medical report nen chuan a rawn kal a ni. Tua siavuante report tawh hong pai lian mawk hi. Zanin a hi ka sawi duh chu a ni. Tuni takin hih thu hi kong gen nop. A ṭhianpa khan a ṭhiannu HIV dam a ni tih kha a lo hre leh a. A lawmpan a zi dam hi ci a theih tak ciangin. Amah kha HIV positive a lo ni tho a. Amah zong tua natna mah hi a. Siapa min ṭawngṭai ve rawh a ti a. Siapa aw thu ngetsak in ci-in ah. I beisei ang ka awm loh kha ka ti a. Na lamet bangin ka om kei zongin ci-in. Hei ni ka sawi duh chu hei hi ni. Ka gen nop in hih hi. Lalpa khan Friday zanah khan tihdam a duh a ni. Topan tua Friday nitakin a damsak nuam hi. Mahse Setana chuan nasa takin a bei a, Monday zanah chhuahtir nghal a tum a ni. Ahi zongin a Satan in zong nasa tak pan na sem a, Monday ciangin a ciahkiksak sawm hi. I hriat reng atan ka duh chu hei hi ni. Na theih dingin ahi kong gen nuam hi. Pathian hnathawh lo thleng turin Setana hian a dang thei lo. Pasian nasep ding hong tung ding pen Satan in dal zo lo hi. Mahse nangmah kha chang lo turin a tibuai ṭhin che. Ahi hangin nangmah a ngah lo dingin Satan in nang hong nawngkaisak thei hi. Nangmah kha dawng lo turin nasa takin a bei ṭhin che. Nang pen a ngah thei lo dingin ah nasa takin ah Satan in nang sem thei hi. He crusade ah pawh Pathian hnathawh nasa tak lo thleng turin Setanan a dang thei lo. Tuni in ah hih crusade hong Pasian na lianpi sep ding pen Satan in dal zo lo ding a. Mahse nangmah kha receive lo turin nasa takin a bei dawn che tih ka hrilh duh che a ni. Nang a ngah lo dingin ah Satan nasa takin nang lam a nang sem ding hi ci hong gen nuam ing. Mi ṭhenkhat chu zaninah a tidam ang che u. Pawlkhatte tuni takin hong damsak ding a. Ṭhenkhat chu naktuk chhunah a tidam ang che u. Pawlkhatte zing sun ciang damsak ding a. Ṭhenkhat chu Saturday zanah a tidam ang che u. Pawlkhatte zing nitak ciang damsak ding a. Engtikah nge ka hre lo, Pathian thu thu ni. Bang hun hiam ken thei kei hong Pasian thu thu hi. Nimahsela chumi receive thei tur chuan nangmah lo inring turin ka duh che a ni. Tua natna satna pan dam dingin nangmah kiging ding kong lamen hi. He crusade chhungin thil pawimawh dang pakhat mah awm lo va. Hih hun sungah na a lamdang i kisap luat khat zong om lo a. Lalpa hnathawh dawng turin nangmah lo inhawng turin ka sawm che a ni. Topa nasepna ngah ngiat dingin nang hong kihong ngiat ta in. Thusawina hun tam ka nei lo tih in bulah ka hria a. Thugen ding hun zong tampi nei lo cih na theihsa hi. Lalpa, enge ka sawi ang tiin ka ṭawngṭai a. Topa aw, bang gen ding ka hiam ci-in Topa ka dot ciangin. A zan hmasa ber ka sawi duh chu hei hi ni a. Nitak masa in ka gen nop in hih thu hi. Ringtu ṭawngṭai rawh tih hi ka sawi duh a. Thu um mi thu ngen in cih ka gen nuam hi. Vawikhat kan repeat leh teng, ringtu ṭawngṭai rawh tih hi ka sawi duh hi. Thu um mi thu ngen in cih ka gen nuam hi. Pathian thu hmun khat a mi chauh ka chhiar ang. Pasian kammal mun khat hong sim ning. Philippi bung 4 chang 6 ah chuan. Philippi a lian 4 a neu 6 ah. Engahmah mangang suh ti. Bangmah a lunghimawh kei un. A van ṭha tak em ti ro. Engahmah mangang suh ti. Bangmah a lunghimawh kei un. Harsatna i nei nih pawn engahmah mangang suh. Haksatna na nei zongin a lunghimawh kei in. Engkimah ṭawngṭai leh dilin a ti. Na khempeuh ah thu ngen in ci. Pathian hnenah lawmthu sawiin. Lungdam ko in. I duh chu Pathian hnenah hriattir rawh ti a ni. Na kitangsapte Pasian theisak in ci. Kan Pathian thu chhiar Lalpan malsawm rawh se. I sim Pasian kammal Topan thupha piaksak ta hen. Kohhran mipui duh takte u. Kong it pawlpi mite aw. Setana hmanrua ka hrilh duh che u a. Satan vanzat pawlkhat kong gen nuam hi. Setanan ringtute a beihna hmasa ber chu maw. Satan in thu um mite a dona a masa penpen in ah. Ringtute min tihchhiatsak a tum hmasak ber chu maw. Thu um mite kiang pan a hong siatsuah sawm penpen bang hiam cih leh. Nung taka i ṭawngṭai theihna kha ni. Hing taka, nungta taka na thungetna pen hong susia nuam pen hi. I ṭawngṭai, i rawngbawl theihna kha ni lo. Na Pasian nasep theihna hi masa lo hi. I eizawnna kha ni lo. Na nek le dawn zonna zong hi masa lo hi. Setan in tihchhiatsak che a tum chu. Satan in a hong suksiat nop penpen in ah. Nung taka i ṭawngṭai theihna kha ni. Pasian tawh na kizopna, nungta taka na thungetna pen hong susia nuam pen hi. Setana hian Frederick-a hi min tihchhiat a tum a nih chuan. Satan in Frederick hong bawlsiat nop leh. Kar leh Missouri kan rawngbawlna turte. Maikal lama Missouri a ka nasepna dingte. A lehpeka Texas a kan rawngbawlna turte. A kika Texas a ka Pasian nasepna dingte ahi zongin. Min tihchhiatsak lo vang. Tuate pen hong suksiatsak masa lo ding hi. Ka ṭawngṭai theihna zawk hi min tihchhiat a tum a. Ka thunget theihna, Pasian tawh ka kizopna pen suksiat zaw ding hi. Ṭawngṭai theihna powerful ka neih tawh loh chuan. Thunget theihna a dim taka kha lama thunget theihna ka neih nawn loh ciangin. Crusade nei mah ila Setana ram ka ṭhiat tawh lo. Crusade ka neih hangin Satan gam kisia lo ding hi. Pathian ram ka zauh tawh lo a ni. Pasian gam zai lo ding hi. I hriat reng atan ka duh chu. Na tel i theih dingin ah ka deih khat in ah. Rawngbawltu i nih satliah hi Setanan a hlau miah lo. Pasian nasem na hihna bek pen Satan hong kihta lo hi. I ṭawngṭai theihna kha tihchhiatsak che a tum zawk a ni. Na thunget theihna, i thungetna vangliatna pen hong suksiatsak sawm hi. Keini ho zingah rawngbawltu ṭawngṭaina nung nei tawh lo kan tam lutuk a. Eite sungah zong Pasian nasem thungetna a hing mahmah a nei nawn lo tampi om hi hang. Rawngbawltu awm ṭeuh si hian Setana ram kan ṭhiat thei lo a ni. Pasian nasem tampi tak om napi hangin Satan in hong lau nawn lo mawk hi. Setan in engchen nge ṭawngṭaina a tihchhiatsak tawh che? Satan in na thungetna bang ciang hong siatsuah khin hiam? Setana tum ber chu ṭawngṭaina tihchhiatsak a ni. Satan in a sawm penpen hong suksiatsak sawm pen na thungetna hi. I eizawnna tihchhiatsak che kha tum lo. Na nek le dawn zonna hong siatsuahsak sawm lo hi. I ṭawngṭaina kha lawm tihchhiatsak che tum. Na thungetna pen hi ve hong suksiat sawm. I ṭawngṭai theih tlat chuan engmah in a hneh ngai lo vang che. Thu na ngetnget, thunget na hat mahmah leh bangmah hong zo lo ding hi. Amen. I ṭawngṭai apiang hin an dam vek ang ka ti lo. Na thungetsak khempeuh dam pah ding ci lo hi. Harsatna a reh vek ang ka ti lo. Haksatna khempeuh veng pah ding ci lo hi. Mahse i ṭawngṭaina hi a thlawn ngai lo vang. Na thungetna mawk suak ngei lo ding hi. Ka ṭhianpa Remmawia te chhungkua thil thleng hi ka sawi duh a. Ka lawmpa Remmawia te innkuan sungah thupiang kong gen nuam hi. A nupuiin fa hmasa ber a pai lai khan. A zi in ah a ta masa pai lai in ah. Keini rawngbawlin kan zin chhuak a. Ko pen Pasian nasem dingin ka zinkhia uh hi. Remmawia nupui chuan Remmawia a rawn call a ni. Remmawia a zi in ah Remmawia phone hong sam hi. Doctor in ka puma naute hi a ṭha lo, a thi mai thei tiin min hrilh a ti a. Siavuan in ah ka gil sunga nauno pen hoih lo, si kha ding hi ci-in hong gen hi. An fa hmasa ber pai a ni, kan rilru hah em em a ni. A ta masa pen ahih manin ah ka lungsim uh gim mahmah hi. Doctor chuan kar khat chance ka pe ang che u, lo ṭawngṭai rawh u min ti a. Siavuan pa in ah kal khat hun kong pia ding a, thu ngen un hong ci hi. Kar khat chhung kan ṭawngṭai ta a ni. Kal khat sung thu ka ngen pah uh hi. Kan rawngbawlna Pathian hnathawh tam tak a thlen tawh avangin Lalpa pawn a tihdam kan ring a ni. Ka Pasian nasepna maw, Topa nasepna tampi mu ka hih manun Topa in hong damsak ding hi cih ka um uh hi. Mahse kar khat hnu chuan a nupui chuan doctor a va hmu leh a. Kal khat khit ciangin a zi in a siavuan tawh va kimu kik a. Doctor in a lo sawi dan chuan. Siavuan in hih danin gen hi. Naute chu kan chhan thei ta lo, kan paih mai a ngai ni tiin a lo hrilh. Nauno pen honkhia zo lo ding hi ung, i lakkhiat mai kul ding hi. Kan ṭawngṭai kha a thlawn emaw tih a awl lutuk a ni. Ka thungetna uh pen mawk suak maw le cih lungsim ah om hi. Mahse kan ṭawngṭai tlat chuan. Ahi hangin a thu i nget veve ciangin ah. Damlote dam kher lo mahse. A damlote a damloh hangin. Thil mak thlen kher lo mahse. Na lamdang a tun pah loh hangin. Keimahni ah zawk Pathian awmpuina rawn thleng ṭhin. Eima lamah Topa ompihna hong kilang zaw hi. Halleluiah. Stephen-a kha lungin an deng pawp pawp mai a. Stephen pen suang tawh kiden laitakin. A ṭawngṭai tlat avang khan lungin a den loh phah lo. Thu a nget hangin a suang tawh a kideng lo hi tuan lo hi. Mahse a ṭawngṭai tlatna khan Stephen-a zawk kha tichak tlat mai ni chu. Tua a thungetna in Stephen thahatsak hi mawk hi. Halleluiah. Amen. Remmawi-in a testimony a sawi dan chuan. Tua Remmawi a teci panna genna ah. Kan naute kha ka ui lo chu ni miah lo a ti. Ka naungek pen a it lo a ngai lo ka hi kei hi. Nimahsela Thlarau Thianghlimin min chenchilh tlat mai a. Ahi hangin a Kha Siangtho in hong ompihna ka tel a. Ka rin ang hian ka na thei miah lo a ti. Ka lungsim pen hong na lo hi ci. Nang pawh Thlarau Thianghlimin a ompui tlat che chuan. Tunin Kha Siangtho in hong ompihna ka hih leh. Engmah in a tichhe ngai lo ang che. Bangmah in hong siatsuah lo ding hi. Engmah in a hneh ngai lo ang che. Bangmah in hong zo thei lo ding hi. Ṭawngṭaina hi a thlawn ngai lo. I thungetna pen mawk suak ngei lo hi. Ringtu ṭawngṭai rawh. Thu um mi thu ngen in. Setan hi i eizawnna tihchhiatsak che a tum lo. Satan in a dang nate hong siatsuah sawm lo hi. Rawngbawltu i nih hi tihchhiatsak che a tum lo. Na Pasian nasepna hong suksiat sawm lo hi. I ṭawngṭaina kha tihchhiatsak che. Na thungetna pen hi hong suksiat sawm. Engchen nge ṭawngṭaina powerful i neih tawh loh? Bang hangin a thungetna khauh nei nawn lo hiam? Zia Thlarau Thianghlimin siam thar leh che rawh se. Tunin Kha Siangtho a thakin hong lawng kik ta hen. Mi tam tak chuan sualah ka tlu an tia. Mi tampi takin mawhna sungah kidiang ci-in. Setana ka hneh lo an tia. Satan ka zo kei hi a ci uh hi. Ka sawi theih chu hei hi ni. Ka gen theih zel pen hih hi. An tluk hma thla khat velah an ṭawngṭaina tihchhiat a ni tawh. A puk ma un a kha khat lai-in a thungetna uh suksiatsak sa hi. Zanin hian chak lo i awm em? Tunin hat lo na kisa hiam? I ṭawngṭaina chhiat rei tawh em vang a ni. Na thungetna a kisiatna a sawt luat hang hi. An tluk hma thla khat velah an ṭawngṭai theihna Setan a tihchhiatsak tawh vangin ho te te an tlu ṭhin. A puk ma uh kha khat lai-in a thugina uh kisia khin ahih manin na nengci khat tawh puk pahpah uh hi. Mi an ṭawngṭai theih tlat chuan. Mi khat thungetna a hat nak ai leh. Thihna pawhin a hneh ngai lo va. Sihna in zong zo lo ding a. Harsatna pawhin a hneh ngai lo va. Haksatna in zong zo lo ding a. Ropui taka ngamtu a ni ṭhin a ni. Pasian vangliatna ompih den ding hi. Setanan engchen nge ṭawngṭaina tihchhiatsak tawh che? Satan in tunin na thungetna bang ciang hong siatsak khin hiam? Mi hian engtin nge min sawi ang tih ka ngaihtuah ṭhin a. Miten bangcin hong gen tam cin ka ngaihsun kha zel hi. Niminah khan Oral Roberts University kan kal a. A zan deuh in ah he ORU ah ka pai uh a. Tia a tira praying hand awm kha ropui ka ti em em a. Thungetna khut zungpi, mene khut bom. Amah hi hman aṭang ka hriat tawh ka ngaihsan tak a ni a. Nidang in ah ka theihtheih sa hi in ah ka thupi sim mahmah khat hi. Mi hian engtin nge min sawi ang tih hi ka ngaihtuah ṭhin a ni. Miten kei bangci hong gen tam cih ka ngaihsun zel hi. Frederick-a chu thusawitu ni tih te min sawi mai thei. Frederick pen thugen hi cin hong gen kha ding hi. A rawngbawlna a dam lo an dam ṭhin tih pawn min sawi mai thei. Pasian nasepna ah zong damlote dam hi cin hong gen kha ding hi. Mahse chung zawng zawng ai pawh chuan min hre reng se ka duh dan chu. Tuate sangin mite hong thei ding ka ut zawk pen in. Frederick-a chu ṭawngṭai mi ni. Frederick pen thungen mi hi ci hong thei le ka ut hi. Hallelujah. Hallelujah. Hi chu a sang ka ti ber chu chu. Tua pen sang thupi ka sak penpen hi. Frederick-a chu ṭawngṭai mi ni. Frederick pen thungen mi hi ci. Chutiang chu min sawi se ka duh ber a. Tua pen mite hong gen ding ka lunggulh pen hi. A chhan chu in hmaah Pathian thusawi ka ding hi miracles a ni a. Na mai vua Pasian thu gen a kong din theihna pen Pasian na lamdang sepna hi. Ṭhalai ho kha ka chanchin pakhat lek ka hrilh ang che u. Khangnote ka tangthu themcik khat hong gen nuam ing. Ka naupan lai chuan ka lei hi a tawt ṭhin a. Ka neu lai in ah ka lei pol pahpah a. Ka ṭawng chhuak ṭha thei ngai lo a ni. Ka pau zong siang thei lo hi. Lehkha ka zir lai pawn ka duh ang ka chhiar theih loh avangin ka thiam thei ngai lo. Lai ka sim, lai ka sin ciangin zong ka lei pen man taka pau thei lo ka hih man lai sim thei lo hi. Ka ṭhiante nen pawn ka duh angin ka inbe thei ngai lo. Ka lawmte tawh zong nuam taka kiho thei lo hi. Chuvang chuan ka ṭhiante pawh min bully nasa a ni. Tua hangin ka lawmte simmawhna hong tampi thuak ing. Ṭawng chhuah ka harsat ṭhin. Paukhiat pen haksa sa ka hih manin. Mahse tunah in bulah Pathian thu ka sawi mek a ni. Ahi hangin tun note mai ah Pasian thu ka gen hi. Hallelujah. Hallelujah. Chutianga ka ṭawng ṭhat theih loh lai chuan. Tua hun a ka nuamtan ka pau theih loh lai-in. He thu hi ka vawng reng ṭhin. Hih thu pen ka lungsim ah om den hi. Miin ka thusawi an ngaithla duh lo a nih pawhin. Miin ka thugen a zak nop kei le zong. An tana ka ṭawngṭai sakna chu tuman an hnawl thei lo. Amaute ading ka thugenna kuaman nawl khin thei lo ding hi. Hallelujah. Hallelujah. Thusawi ai sang chu ṭawngṭaina hi sin. Thugenna sa sang zaw pen thungetna hi. Tulsa ho hian thusawi turin min sawm duh miah lo thei. Tulsa ten a thugen dingin a zong hong sam nuam lo kha ding hi. Nimahsela in tana ka ṭawngṭaina chu tuman in reject thei lo. Note ading ka thungetna pen kuaman hong khaktan thei lo hi uh teh. I fate hian i thuhril an ngaithla duh lo thei. I ta, na tate na na thugen hong mang lo kha ding hi. Mahse i ṭawngṭaina chu tuman an hnawl thei lo. Na thungetna pen kuaman nawl. Hallelujah. Hallelujah. Khawvela rawngbawlna sang ber chu ṭawngṭai rawngbawlna hi. Pasian nasepna sang penpen hi na thungetna hi. Mahni ah Middle East ah rawngbawlin ka kal a. A zan, nungdiakin a Middle East ah Pasian nasemin ka va pai a. Tichuan, kan hotel aṭanga 5 miles vel a awm a, motor aṭang min drop rawh u ka ti a. Ka hotel uh pan tai 5 kim khawng a mawtaw paina hih teng ang khia un ka ci a. Engati ke a kal duh min ti a. Bang hang khe tawh pai nuam na hiam ci-in hong dong uh hi. Exercise ka la duh ka ti a. Exercise la nuam ing ka ci lel hi. Ka tum taktak kha ka hrilh duh lo ni. Ka sawm taktak pen gen lo hi. Nimahsela 5 miles vel kha kein ka kal a, ka ṭawngṭai char char a ni. Tai 5 kim paina pen thu ngen nuam ka hih man kei le kei a pai hi. A chhan chu khang Muslim ho khan ka thusawi an ngaithla duh lo a. Tua a gente in a ka thugen ngai nuam lo uh ahih manin. Mahse an tana ka ṭawngṭaina chu tuman an hnawl thei lo lo. Amaute ading ka thungetsakna pen amau nawl khin thei lo hi. Hallelujah. Amen. Helaia mi tam tak Pathian thu hrilh in tum hian an ngaithla duh lo mai thei. Tuni in a na thugen pen, Pasian nasemte i thugen pen mi tampi in a hong ngai nuam lo kha ding hi. Far East Mission Church. Far East Mission Church. Mission Church a ni. Mission pawlpi hi hang. Tam tak chu in pen chhuak ang a, tam tak in pen chhuak thei lo vang. Tampi tak pen kuankhia ding a, tampi tak zong kuankhia thei lo ding hi hang. Nimahsela in ṭawngṭaina hi a powerful ber. Ahi zongin i thungetna in mah muibun pen hi. Muslim ho hian mumangah Isua an hmuh nasat em em na chhan chu maw. Muslim te a mang vuah Jesu tampi takin a muhna hang pen. Anmahni an harh lai hi chuan Isua ngei haw tura trained an ni a. Amaute a khuaphawk lai pen Jesu a mudah dingah a kisinsak ahi ve. An hriat miah loh lai pawn an subconscious mind-in Isua hi an hnawl a ni. A theih loh uh laitak un zong a lungsim sungah Jesu pen nawlkhin uh ahi ve. Nimahsela an muthilh chiah hian. A ihmut lian uh ciangin. An soul kha rest a. A lungsim uh tawlnga a. Thlarau Thianghlimin an thlarau a be thei ṭhin a nih chu. Kha Siangtho in a Kha Siangtho uh na sem veve hi mawk ahi ve. Chu chu ṭawngṭai sakna hnathawh vek a ni. Tua pen thungetsakna in a sepna hi. I fate khan i thusawi an ngaithla duh lo mai thei. I tate in a na thuhilhte a zaknop a ngaihnop kei le zong. Mahse i ṭawngṭaina chu tuman an hnawl thei lo a ni. Na thungetna pen amau khaktan nawlkhin thei lo hi. America ram ka rawn kal chuan rawngbawltu pakhat hmuh chak deuh ka nei tih hi ka sawi ṭhin a. America kong zin simin ah Pasian nasem muh nuam mahmah khat nei ci ka gen zel hi. Nimahsela ka rawn thlen chuan amah chu a lo boral tawh, a lo pass away tawh a. Kong tun ciangin ah amah pen na om nawn lo, nusia khin hi. Amah chu spiritual warfare khawvelah pawh ka dah san ber a ni a. Amah pen kha lamah zongah a sang pen ah ka etteh penpen khat hi a. Amah chu Doctor Rebecca Brown a ni a. Amah pen Doctor Rebecca Brown hi in ah. Aizawl atang hian a chanchin hi ka lo chhiar thin a ni. Aizawl panin ah ama tangthu ka sim zel hi. A thil sawi ropui ka tih lutuk chu. Ama thugen thupi ka sak mahmah khat pen. Tum khat chu a rawngbawlna hian America ram puma Setana an biakna a an hotu ber hi piangthar a. Khatvei lai a Pasian nasepna America gambup a dawi biate makaipi pa khat piangthak ci gen ngei hi. A pianthar ringawt chu a duh tawk lo va. A pianthak bek tawh lungkim lo a. A bulah hian a chentir a ni. Ama gei lian ah tengsakin ompih hi. Amah chu Eileen a ni a. Amah pen Eileen hi a. Unau bangin an cheng dun a nih chu. Unau bangin ah inn khat ah om khawm uh hi. Rebecca Brown in a sawi dan chuan. Rebecca Brown in a genna pen. Tum khat chu ka prayer cabin-ah ka ṭawngṭai lai hian Thlarau Thianghlimin mi rawn bia a ti. Ka khan sung thu ka ngen laitak Kha Siangtho in hong hopih a. Ka fanu, i unaunu Eileen-in nunna dil hian ṭawngṭai rawh, tiin Ka tanu aw, hih sanggamnu hi a nuntakna ngenin Pasian kiang thu ngenin hong ci mawk hi. A mak lutuk a ni aw. Lamdang veve hi. Ka ngaihtuah a, damlohna nei si lo. Ka ngaihsut ciangin ah damlohna lah nei lo. Hrisel lohna nei si lo. A noplohna lah nei lo. Mahse ngati Lalpa hian a nunna min dil rawh a tih tih hi ka ngaihtuah a ti. Topan bang hangin ama nuntakna hong ngenin hong ci hiam cin ka ngaihsun hi. Mahse Lalpa chuan engkim a hria alawm ka ti a. Ahi hangin ah Topan na khempeuh thei ahih manin ka ci a. Eileen-in nunna dil chuan nasa takin ka ṭawngṭai a ti. Eileen nuntakna, Eileen a nuntakna dingin Topa kiang nasa takin thu ka ngen hi. Ka ṭawngṭaina chhan kha ka hre miah lo a ti. Ka thungetna a hang ka thei kei hi ci mawk hi. Thla thum hnu velah ka prayer room-a ka ṭawngṭai leh lai hian. Kha thum khit ciangin ah ka thungetna khan ah ka thunget laitakin ah. Lalpain ka thlarau mit min tih mensak ta a ti. Topa in ah ka kha mit hong hongsak a. Book of Job-a thil thleng ang hi min hmuhtir a. Job laibu sunga tangthu tung pen hong musak a. Kha Job buah Pathian lalṭhutthleng a awm a, dinglamah Pathian fate rawn kal kha. Job i Lai Siangtho sungah i muh danin ah Pasian mite tua, Pasian mai-ah Pasian mite a kilehna thu tua hong musak hi. Pathian fate rawn kal laiin Setan a rawn luh ve kha. Pasian tate hong pai laitakin ah Satan zong amau tawh hong paikhawm hi. In hriat reng atan ka duh chu hei hi ni. I theih dingin ah hih ka gen nuam hi. Satan tih awmzia chu hektu tihna a ni. Satan cih pen mawhsakpa cihna hi. Setana hna chu nangmah a hek char char che. Satan nasepna pen nang hong mawhsak den ding, hong susia den ding, hong susia den ding hi mawk hi. Setana duty chu tunah vanah Sia Lianpu chanchin pawh a chhiain a sawi char char. Satan nasep pen tua kei tangthu Pasian kiang a sia bekbek a na gengen. Hektu ni tlat a ni. Amah pen mawhsakpa. Pathian chu dik taka rorel ṭhin Pathian a ni. Pasian pen thuman taka thukhenpa hi. Dik tak hian rorel lo se chuan Kristian apiang kan hausa ang. Thuman takin a Pasian thukhen lo hi leh Khristian khempeuh hau mang kai ding hi. Nimahsela taimate tan khan alawm hausakna dah. Bangci ding a lawpte, thalawp, thanuamte a dingin a hauhna Topan koih hi. Kan Pathian chu Setana tan pawh complain tur pakhat mah awm lo, perfect God a ni. I Pasian pen Satan a dingin zong complain a ding khat zong om lo hi. Hallelujah. A kicing Pasian hi. Chu chu Setana hian a hre tlat mai ni. Satan in tua pen tel lua hi. Tichuan Setana chuan Eileen-i thil tihsual lehkhabu hi Pathian bulah a rawn keng a ti. Tua ciangin ah tua Satan in ah Eli a khelhna khempeuh pen Pasian kiangah laibu hong keng hi. A thil tihsual kha sawi char char a ni. A khelhna teng a banban hong gen hi. Lalpa, Eileen hi chance i pek apiangin thil sual a ti zel. Topa, hih Eli in ah hih danin ah khelhna bawl den hi. Chance i pek apiangin i duh loh danin a awm zel. Amah hun hoih na piak simin na deih loh bangin gamta den hi. Setana chuan. Satan in. Lalpa, a nunna ka la thei, a rawn ti a ti. Topa, a nuntakna ka la thei dia ci-in Topa kiang gen hi. Dik takin Pathian ro a rel chuan Eileen-i kha thi tawh tur a ni. Pasian in a man taka thu a khen ding hi leh tua Eli pen a si ding hi. Rebecca Brown chu ka mittui hi tla zawih zawih a ti. Rebecca Brown pen ka khitui tak ziahziah hi ci. Nimahsela Setan a duh tawk a sawi chuan a sawi zawh Pathian a rawn ṭawng chhuak ta a ti. Satan in a gen nop teng khempeuh a gen khit ciangin Pasian, i Topa Pasian thu hong gen hi. Setan, i sawi zawng zawng kha dik vek. Satan aw, na gen khempeuh man hi. Mahse i kut hmawr pawhin khawih suh ang che. Ahi zongin ah na khut meleng tawh zong lawng kei in. Eileen-i fel vang ni lovin. Eli hoih man hi loin. A unaunu Rebecca-in a nunna dilin a ṭawngṭai tlat a. A sanggamnu Rebecca in ah ama nuntakna ding thu ngen ahih manin. Amah chu fel lo mah se. Amah gina kei mah leh. Rebecca-i ṭawngṭai ka chhan a ngai a ni a ti a. Rebecca-i thungetna pen ka san lo phamawh ci mawk hi. Hallelujah. Hallelujah. Zanin ah in hmangaihten Pathian pawi tam tak an sawi tawh em? Tuni-in ah i ngaihten Pasian mai mawhna tampi bawl kha hiam? Pathian duh loh danin an awm ṭhin em? Pasian deih loh bang bekin a nungta kha uh hiam? Lalpan chance a pek apiangin thil sual an tih belh zel em? Topan hun hoih a piak simin mawhna bekbek a bawl kha hiam? Tun anga an kal zel chuan an boral mai ang. Tua danin i pai zelzel leh mangthang ding hi. Tun anga an kal zel chuan an thi mai ang. Tua danin a pai zel uh leh si ding uh hi. Nimahsela nangmah i ṭawngṭai tlat avang hian. Ahi zongin nang thu na ngen nak leh. I ṭawngṭai Lalpan a chhang anga a venhim a ngai a ni. Na thungetna Topan hong dawng ding a, amau teng kilehkik ding hi. Hallelujah. Amen. Ṭawngṭai tlat rawh. Thu ngen in. Pathianin Sodom leh Gomorrah kha hrem dawn a. Topan Sodom leh Gomorrah A hrem dawn, a punish dawn a. Aw, tua Sodom le Gomorrah a hal dingin ah. Pathian chuan a vantirhkohte angel a tir a, Lot kha chhanchhuak a ni. Topan vantung mite sawlin ah Lot te innkuan honkhia hi. Ngun takin lo ngaihtuah mah. Lim takin ah na ngaihsun in. Engati Lot kha chhanchhuah? Bang hangin Lot samkhia hiam? Lot-a kha ṭawngṭai tam em a ni tih a inziak lo. Lot pen thunget hat mahmah hi cin kigelh lo hi. Lot-a kha a inkhawm taima tih pawh a inziak lo. Lot pen kikhop hat hi cin zong kigelh lo hi. Lot-a chuan seed faith a pe tam tih pawh a inziak lo. Lot pen upna kamciam tampi pia hi zong kigelh lo hi. Nimahsela Pathian chuan a chhanchhuak tlat mai nih chu. Ahi hangin Pasian in honkhia mawk hi. Engati Lalpan a chhanchhuah? Bang hangin Lot te honkhia hi tam? Genesis bung 19 chang 29 chuan. Piancil 29:19 ah. Lot a fel vang ni lovin. Lot hoih man hi loin. A pa Abraham a ṭawngṭai chu Pathianin a hre reng a ti. A pa Abraham i thungetna Topan phawk a. Lot-a chu fel lo mah se. Lot a ginna lo hangin. A pa a ṭawngṭai tlat avangin. A pa thu ngen ahi manin. Boralna lak ata chhanchhuak a si. Mangthanna panin Topa honkhia hi. Hallelujah. Amen. Ringtu ṭawngṭai rawh. Thu um mi thu ngen in. I faten Pathian an ngaihsak lo em? I taten Topa kin lo hiam? A nu i ṭawngṭai tlat avangin. A nu thu na ngen nak leh. I fate Lalpan a la chhanchhuak dawn. I tate Topan hong honkhia veve ding hi. Hallelujah. Amen. A pa i ṭawngṭai tlat avangin. A pa thu ngen na hih manin. I fate Lalpan a la chhanchhuak dawn. I tate Topa honkhia veve ding hi. Ka ṭhalaipuite u. Ka khangnopihte aw. I ṭawngṭai tlat avang hian. Thu ngen na hih manin. I chhungte Lalpan a la chhanchhuak dawn. Innkuanpihte Topa honkhia ding hi. Ringtu ṭawngṭai rawh. Thu um mi thu ngen in. I ṭawngṭaina kha lawm Setanin a huat ber. Na thungetna hi Satan in a zakdah pen. Hallelujah. Hallelujah. Abraham a ṭawngṭai tlat avangin Lot-a chu chhanchhuak alawm. Abraham thungetna hangin Lot te suahtakna ngah hi. A pa kha ṭawngṭai tlat rawh. Pa thu ngen in. A nu kha ṭawngṭai tlat rawh. Nu aw thu ngen in. I thusawi ngaithla duh lo mahse ṭawngṭai tlat rawh. Na thugen a ngaihnop lo hangin thu ngetsak in. A nu ṭawngṭai a chhan a ngaih vangin Lalpan a la chhanchhuak dawn. Na nu thungetna Topan za ding a Topa honkhia veve ding hi. A pa ṭawngṭai a chhan a ngaih vangin a la chhanchhuak dawn. I pa thungetna hangin Topa honkhia veve ding hi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ringtu ṭawngṭai rawh. Thu um mi thu ngen in. I ṭawngṭaina kha tihchhiattir miah suh. Na thungetna pen siasak kei in. Beidawng loin ṭawngṭai in. Lamet bei loin thu ngen ni. I ṭawngṭai chhung chu in la tlawm lo a ni. Na thunget sung khempeuh pen guallel lo hi teh. Setanin nasa takin hna thawk mah se. Satan in nasa takin na sep hang. I la ṭawngṭai tlat chuan. Thu na nget teitei nak leh. Hnehna la chang bik lo. Aman zawhna ngah tuan. Hallelujah. Amen. I la ṭawngṭai alawm nangmah. Nang thu ngen na hih ciangin. Setanin hnehna la chang lo. Satan in gualzawhna ngah tuan. Thlarau Thianghlimin in zavaiin tichak che u rawh se. Kha Siangtho in tuni hong thahatsak ngiat ta hen. In ṭawngṭai theihna kaihthawhsak leh che u rawh se. Na thungetnate hong hatsak kik ta hen. I rawngbawlna tihchhiatsak lo che. Na Pasian nasepna hong siatsak lo ding hi. I eizawnna tihchhiatsak lo che. Na nek le dawn zonna hong suksiatsak lo ding hi. I ṭawngṭaina tihchhiatsak tawh che. Na thungetna hong siatsuah kha hiam? Sawi rei ka hlau viau nain kan belh leh lawk teng hi lai hi. Sau gen nuam lo ka hih man hi ta tawm hong gen beh lai ning. John Ramirez, America rawngbawltu in a sawi ka hriat reng chu hi. John Ramirez a ci America Pasian nasem khat hi thugen khat gen nuam ing. Satan a betu ka nih lai chuan a ti. Satan a bia ka hih lai-in. Church tihchhiat kan tum dan chu a ti. Pawlpi ka siatsuah sawm dan uh hih bang hi. Ngun takin ngaihtuah rawh aw. Limtakin na ngaihsun in. Pawn aṭang kan bei ngai lo a ti. A pualam panin ah sim ngei lo hi uh. Kan beih chuan an chak tulh tulh zel a ti. A pualam panin ah sim sawm le amau hat semsem ci. Mahse Satan a betute church ah hin kan tel ve a. Satan a biate pawlpi zong ka kihel uh a. Tichuan kan active em em a. Keu zong pen pongman takin ah om ung. A tawpah chuan kohhran roreltute zingah kan tel ve hial a ti. A tawpna lamah pawlpi makai upa khawngah zong om ung ci. Tichuan church in a focus kha kan change a ti. Pawlpite i a ngim a tupna penpen uh tua pen kan khia hi ung. Church khan chawnghei ṭawngṭaite, ṭawngṭai tlaivarte ai chuan. Pawlpite in ah antan thungette, zanhah thungette sang. Church building ringawtte kan focus tir a ti. Pawlpi biakinn dingte. Khawvel thil ringawt kan focus tir a. Leitung nate a lunggulh nading uh a lungsim uh ka guan uh. Kohhran chu a ṭawngṭai thei lo tial tial a. Pawlpite pen thunget hat lo tektek a. A ṭawngṭaina a chak lo tulh tulh a. A thungetna hat lo tektek a. Building lian deuh nei mahse Thlarau Thianghlimin a chhuahsan a. Building golpipi nei mah le Kha Siangtho in pusuaksan a. Kohhran chu a thi ṭhin a ti. Pawlpite pen a sisuak. He kohhran ngei pawh hian. Tunin i pawlpi in zong. Thlarau Thianghlimin ṭawngṭai theihna pe kir leh rawh se. Kha Siangtho in i thunget hatnate pe kik ta hen. Hallelujah. Amen. Helai Tulsa ho chu in nih loh ka beisei a. Tulsa te ahi lo dingin kong lamen hi. America ram ka zin kual a. America gam pai kawikawi ing. Church tam tak hian building ringawt an focus a. Pawlpi tampi takte in ah building bekbek ngaihsun mawk hi. Biakin ṭha ringawt an focus a. Biakinn hoih bekbek ngaihsun uh a. An ṭawngṭai tlaivar thei tawh lo. A thungetna uh zong hat nawn lo hi. Chawngheiin an ṭawngṭai thei tawh lo. Antangin thungen nawn lo uh hi. Kohhran chakna chu ṭawngṭaina hi a ni a. Pawlpi hatna pen thungetna hi a. Ṭawngṭaina in Pathian a khawih che ṭhin a ni. Thungetna in Topa ngamtangsak hen hi. Hallelujah. Amen. I la ṭawngṭai tlaivar thei em? Zan hak liangin thu na ngen zo lai hiam? Fasting prayer i la nei thei em? Antangin thu na ngen lai hiam? I ṭawngṭai theihna kha Setan a tihchhiattir suh. Na thunget theihna pen Satan susiasak ken. A tum ber chu ṭawngṭaina tihchhiat a ni. Satan i tup le sawm penpen thu hong ngensak lo ding cih hi mawk hi. Bible chuan Efesi bung 6 chang 18-ah chuan, Ephet 6:18-na, ṭawngṭaina leh dilna tinrengin a ti. Thungetna le hehpih phatna tawh. Eng hun pawh Thlarauva ṭawngṭaiin. Hun khempeuh ah Kha sungah thu ngenin, Kha Siangtho tawh thu ngenin. Kan thil ngaihtuah tur pahnih a awm a. Hih munah i ngaihsut ding nih om hi. Ṭawngṭaina leh dilna a ti. Thungetna le ngetna. Ṭawngṭaina leh dilna ti tlat a ni. Thungetna le ngetna ci mawk hi. Prayer and supplication. Thungetna le ngetna. Chu chu Bible-ah hian a ti zel, tiang khan a sawi zel tlat. Tua pen Lai Siangtho sungah tamveipi tak gen kikkik hi. Khawiah mah in ṭawngṭaina chauh a dah lo. Koimah peuh ah, koikoi ah i zong thungetna bek cin ngen ngei lo, gen ngei lo hi. Ṭawngṭaina leh dilna ti zel. Thungetna le ngetna ci zel hi. Philippi bung 4 chang 6-ah pawh. Philippi a lian 4 a neu 6-ah zong gen hi. Engahmah mangang suh u. Bangmah lunghimawh kei unla. Engkimah ṭawngṭai leh dilin a ti. Na khempeuh ah a hehpihna phatin thu ngen un ci hi. Lo chhinchhiah rawh, pahnih a sawi zel. Tua munah zong nih mah gen hi. Timothea thawnkhat bung 5 chang 5 chuan. Timothea masa a lian 4 a neu 5-na ah. Pathian chungah beiseina nei tlat a. Pasian tungah lametna nei inla. Chhun leh zanin. Sun le zanin. Ṭawngṭai leh dilin a awm a ti. Thu ngenin, ngenin ci hi. Ṭawngṭai leh dil. Thu ngenin, thu ngen dingin ah, ngen ding. Ṭawngṭai leh dil. Thu ngen le ngen. Pathian bula thil dil hi inthlahrun miah lo tur a ni. Topa kiangah na nget pen kisuan lo, kisuan kul lo hi cihna hong musak hi. Ṭum khat chu ka pa in kan chhungkua inkhawmna thu a sawi a. Khatvei lai-in ah ka innkuan kikhopna ka pa'n thu gen a. Ka pa hi zu in ṭhin a nia. Ka pa pen zu dawn den khat hi a. Mahse tunah chuan a piangthar tawh a. Tun a piangthak khin ta hi. A piangthar ṭha khawp mai a. A pianthak dan pen kician mahmah hi. Mahse a pianthar dan em em hi ka duh lo a tah chuan a thil Ahi hangin a pianthak dan pen ken deih lo lo hi. Kan chhung inkhawma ka pa in a sawi dan chuan. Khatvei innkuan kikhopna ka pa genna ah. Keimah ang zu in ṭhin Lalpan min chhanchhuak hi ropui ka van ti em a ti a. Kei bangah zu dawn dawn khat Topa'n hong hotkhiat pen lamdang ka sa hi ci. Hremhmuna tla tur vanram min kaitir hi ka van lawm em a ti a. Hell khuk tung ding lai vantung tungsak pen nuam lua ing ci. Chuvang chuan Pathian lakah pawhin engmah dang hi ka duh tawh lo a ti a. Tua manin Topa kiang pan bangmah kisam nawn keng ci hi. Vanram min pe hi a ropui tawh lutuk a. Vantung gam hong tunsak pen nasia lua khin ta hi. A dang hi engmah ka beisei tawh lo a ti a. A dang bangmah ka lamen nawn kei hi ci. Ka pa in chu thil a sawi lai chuan ka lawm lo lutuk a. Ka pa'n tua thu a gen laitakin ah ka nuam het kei hi. Ka pa thil sawi lai van hnial chu ṭha lo tih ka hria. Ka pa gen laitak a va hnial phei, va sel phei ding lah lem ka sa kei a. Kan chhungkua inkhawm kan zawh veleh chuan ka pa bulah ka va kal a. Ka innkuan kikhop man lian le ka pa kiang ka va pai a. Ka pa, Pathian bulah khan engmah ka dil duh tawh lo i ti tiraw ka ti a. Pa aw, nang Pasian kiang pan bangmah ngen nuam nawn lo ci mede ka ci a. Ka pa chuan dil duh tawh lo. Ka pa'n pen ngen nuam nawn lo ci. Vanram min pe hi ropui tawh lutuk. Vantung gam hong piak pen kei a ding nasia lua khin ta hi. A dang engmah ka beisei tawh lo. A dang bangmah lamen nei nawn lo hi. Ka pa chu ti hian ka hrilh a ni. Ka pa kiang hih dan ka gen hi. Pathian hi i hre chiang lo a ni ka ti a. Pasian tel taktak lo hi teh. Pathian hi i hre chiang lo a ni ka ti a. Pasian tel taktak lo hi teh. I ṭhianpa a ngai ngai a ni ka ti a. Pasian pen na lawm hoih bang hi a. I ṭhianpa chuan a thil pek che kha a tam i ti tawh lutuk a. Na lawmpa na hong piak pen nang tamsa lua khin ta. A dang i beisei ngam tawh lo. A dang nang lamen ngam nawn lo hi teh. Chutiang chiah chuan Lalpan vanram a pe che ropui i ti lutuk a. Tua hangin a Pasian vantung gam hong tunsak pen nasia sa lua khin maw pa cin. A dang i beisei ngam tawh lo nih kha. A dang lamen ngam nawn lo hi teh. Mahse i hriat dan hi Pathian mizia ni miah lo ka ti a. Pasian na theih dan pen Pasian deih dan hi lo hi. Bible in min hrilh dan chuan. Lai Siangtho hong genna ah. A fapa Isua meuh pawh min pek phal avangin. A tapa neihsun a hong pia Pasian in. Thil dang zawng zawng hi min pe phal asin. A dang khempeuhte hong pia lo in om ding ahi hiam ci. Halleluiah. Ka pa chuan ka dil duh tawh lo a ti a. Ka pa'n pen ka ngen nuam nawn kei ci. Mahse John a bung 15 te. John 15 ahi zongin ah. 16, 17 ah te. 16, 17 ahi zongin. Dil ro, dil ro, dil ro. Ngen un, ngen un, ngen un ci hi mawk ahi ve. In dil lo avangin in hmu lo a ti alawm. Ngen lo na hih manun ngah lo ci mawk ahi ve. Ka pa chuan ka dil duh tawh lo a ti a. Ka pa'n pen ka ngen nuam nawn kei ci mawk hi. Kan dil loh avang kan hmuh loh hi tam lutuk a ni. I nget loh mana i ngah loh tampi om mawk hi. Isua pek phal tawh che avangin thil dang zawng zawng a pe phal vek che a ni. A tapa neihsun hong pia pa'n a dang nate hong pia lo in om ding ahi hiam. Halleluiah. Halleluiah. Ka ṭhianpa pakhat speaker hian ti hian a sawi a. Ka lawmpa pakhat speaker in hih danin gen hi. A thlarau chan kha a sang mahmah em aw ka ti a. A kha tan pen sang mahmah le kilawm ka sa a. Ani pawh chuan Pathian chungah hian engmah duh ka nei lo a ti a. Aman zong pen Pasian kiang pan bangmah deih kisap nei keng ci mawk hi. Mi tam tak dawt sawi dan a ni. Mi tampi takin zong tua danin zuau khem thei le kilawm. Lo ngaihtuah mah rawh aw. Na ngaihsun in. In leh lo te engmah ni lo kan ti a. Inn nei lo, neih le lam nei lo te bangmah hi lo ci hang a. Kan duham hle tho sia. Ahi hang la huai ham veve zel hang a. Motor te engmah ni lo kan ti a. Motor te zong bangmah hi kei ci a. Motor duh lo pakhat mah pawh in awm si lo a. I deih loh la khat zong la om zel lo a. Dawt hi kan sawi vek a ni. Zuau phuak den mawk hi ve. Khawvel thil engmah ni lo kan ti a. Leitung nate bangmah hi kei ci zel hang a. Mahse ni khat tak ngial pawh chawlh kan la leh phal lo a. Ahi hang a ni khat dek zong off day la ngam lo pi. Dawt hi kan sawi mai mai. Zuau phuak phuak hi mawk hi ve. Ka thianpa pawh chuan ti hian a sawi a. Ka lawmpan zong hi dan a gen ahi ve. Khawvel thil engmah ni lo. A leitung nate bangmah hi kei. Pathian engmah min pe lo mahse ka lawm te tia. Pasian in bangmah hong pe lo ahi hang nuam veve ang ci. Ka hnial hneh lo a ni. Tua pen sel zo lo hi. A lawm viau a, lawm suh va ti kha ṭha lo a. Tua a mi a nuam khat pen nuam ken ci ding la hoih lo a. Ṭum khat chu a rawngbawlna hin ka va tel ve a. Khat vei lai a Pasian nasepna ka kihel a. Sunday zanah ka va inkhawm a ni. Sunday nitak in ka va kikhawm a. Tichuan inkhawm banah chuan kohhran hruaitute nen khan an meeting a. Kikhop mante upate tawh thu kikupna nei uh a. Kohhran hruaitute chuan an lawmthu sawina love gift khan pe a ni. Tua tengah upa makaite na a lungdam kohna love gift pia hi. Tichuan kei pawh ka awm ve reng a. Ta kei zong tua munah om ka hi ve. Love gift an pek chiah khan a rin ai khan a zang a niang ka ring envelope kha. A upmawh a lametna sangin a lai ip zang zaw le kilawm ahi ve. Tichuan an riahna lama kan kal phei lai khan a kiang a kiang a tian. Ka giah buk lam uh ka zot uh ciangin a lai ip pen sing sing mawk hi. Tichuan envelope kha hawng ta. Tua ciah a lai ip pen hong hong a. Ka bulah khan a chhiar ta a ni. Ka gei lian mah a sum hong sim hi. A rin ai khan a tlem ta. A lametna sang tawm zaw a. A thin kha rim ta lutuk a. A lunggim lua, heh lua. Anni kohhran uikawm zia hi tia. Hite pawlpi cil dan zen pen. An church a rawng kan bawl lai peng khan ei tur pawh min pe ṭha lo hrim hrim a tia. A pawlpi vua Pasian nasep i kipat cilin zong nek le dawn hoih tang pe lo hi. A thin kha rim lutuk a ni. Tua cina lawmpa pen a thangpai mahmah hi. A bulah chuan ti hian ka hrilh ta. Amah kiang dan ka gen hi. Thianpa, ka in an lohna ka hre ta ka ti a ni. Lawmpa, kipat lohna gen ning ei. Nang chu Pathian hnenah beisei i nei lo va. Nang pen Pasian kiang pan lamet nei lo na hih cianga. I mihringpuite ah beisei i nei nasa lutuk a. Mihingte tungah limtaka na lianpipi lamet na hih cianga. I beisei ang an tih loh khan i rilru na ṭhin a ni kha ka ti. Na lamet bangin hong sep lo ciangin na lung na hi ka ci hi. Nang pawh mihringah beiseina i neih chuan. Nang zong mihingte tungah lametna na neih leh. I beisei ang an tih loh hin i rilru a na na mai ang. Na lamet bangin hong sep lo ciangin a heh den heh den na thangpai den ding hi. Zanin Pathian hmingin ka sawi ngam. Tuni tak Pasian min tawh kong gen ding hi. He kohhran hian dollar 10 chauh pawh min pe ula ka vui lo ang. Hih pawlpi in dollar 10 bek nong pia uh zongin ka lungkim ding hi. Mamawh ka neih chuan Pathian hnenah ka dil mai dawn alawm. Kisap ka neih leh Topa kiang ngen ding ka hi ve. Hallelujah. Amen. Mihringah beiseina kan nei lo tur a ni a. Mihingah lametna i neih loh ding thupi a. Lalpa beisei kan nei tur a ni. Topa bek i lametna hisak ni. Mamawh kan neih chuan Lalpa hnenah kan dil tur a ni. I kisap a om leh Topa kiang ngen ni. Hallelujah. Amen. Pathian hian thil dil hi inthlahrun miah lo tur a ni. Pasian hong kamciamte pen kisuang lo taka i nget ding hi. I mihringpuite bulah i dil i dil a. Tua hang ei mihingte kiang kingen kingen i ve. I sawi i sawi a. Gen gen. Mihringa beisei neih chu beidawn thlak a ni aw. Mihingte kiangah lametna neih pen lamet beihuai mahmah hi. President Donald Trump ah beisei kan nei sang em em a. I kumpipa Donald Trump zong i lametna lian mahmah a. Kan beisei angin awm lo, kan rilru na leh a. I lamet bangah hong sep lo ciang. Chu tumah hi rintlak an awm lo khawvelah. Tua manin kuamah mi muanhuai om lo hi. Chu chuan Lalpa chauh beisei nei rawh. Tua manin Topa bek lamet in nei in. Tlaksam i neih chuan Lalpa hnenah dil mai rawh. Na kitangsam uh leh Topa kiang ngen in. Engkimah min dil rawh u a ti alawm. Na khempeuh hong ngen un a ci pa hi. A te awm lo, a lian awm lo. A neu a gol om lo hi. A te awm lo, a lian awm lo. A neu a gol om lo hi. Dil rawh Pathian bulah. Ngen in Topa kiangah. India ram rawngbawltu pakhat sawi hi ka theihnghilh theih tawh loh hi awm a. India gama Pasian nasem khat i thugen pen mangngilh thei lo hi. Pathian in ka dam lai ngei hian vanram min fantir a ti. Pasian in ka dam lai, ka nuntak lai man vantung hong tungsak hi ci. Hei in tan pawh malsawmna nih ka ring. Hih pen note a ding thupha hi ding hi. Vanah chuan room pakhat ka hmu a ti. Vanah khan khat ka mu hi. Chu room ah chuan kut bung te ka hmu a ti. Tua khan ah khut tawngte ka mu hi. Hei, mitmu chauh te ka hmu a ti. Mittang bek zong ka mu hi ci. Tichuan ke chauh te ka hmu a ti. Khe bek khawng zong ka mu hi. Mak hi ka ti em em mai a ti. Lamdang ka sa mahmah a. Lalpa, vanah eng a ti kut bung te, ke bung te, mitmu te in neih teuh? Topa aw, bang hangin vanah khut tawng, khe tawng, mittang bek om hiam cin ka dong hi. Pathian chuan min chhang ta a ti. Topa in hih dan in hong dawng hi ci. Ford company pawhin. Ford company ten zong. Motor a siamin. Motor bawl ciangin. A spare part a siam tel lo ngai em ni? Spare part bawl loin a bawl ngei hiam hong ci hi. Kei pawn mihring ka siam hian. Ken zong mihing ka bawl ciangin. An chesual thei, an dam lo thei tih ka hria a. Dam lo thei hi, accident thei cih ka tel a. A spare part hi ka nei teuh alawm tiin min chhang a ti. Spare part tampi tak ka nei hi ci hong dawng hi. Hallelujah. Hallelujah. Mahse Lalpa, eng a ti nge chu chu kan neih si loh tiin ka zawt a ti. Ahi hangin Topa, bang hang kon leitungah lah nei lo nga cin ka dong a. Min dil lo a ti. Hong ngen lo na hih man uh ci mawk hi. A spare part vantung om dan ahi ve. I khut le khete maw? Kan dil loh avang hi kan hmu lo thin. Ngen lo i hih ciangah ngah lo hi ve leh. Chu thu chu keimah hin a thleng ta ni. Tua pen, tua thu pen kei ang tung mawk hi. Ka dil chuan min pe dawn. Ka nget leh hong pe ding hi. Ka dil chuan min pe dawn. Ka nget nak leh hong pe ding hi. Mizoram khaw pakhatah rawng kan bawl a. Mizoram khua khatah Pasian na ka sem uh a. Hmeichhe pakhat chu Numei khat pen. I school building atangin a tla a. Sang inn panin a kia a. Chhuatah hian a thu chat mai a. A sawl tungah tu lian hi. A spinal cord tawp lampang hi a sawh keh vek a ni. A nung lam teng pen kek hi. Tichuan hmanhmawh deuhin Aizawl-ah an rawn tlanpui nghal a. A manlang takin a Aizawl ah ang taipih uh a. Spinal cord keh tawh chu doctor-in a tidam thei tawh lo. I nungzang guh maw, i nungzang guh tua kek a tam, tua pen a tam zaw siavuan tenah bangmah hih thei nawn lo hi. A ruh keh a taksa awm reng chu a taksa dang kha a effect anga tihchhiat a hlauh avangin doctor-in. Tua guh kek ta hi mana a cisa dangte hong lawh mang ding hi. A zai ta a ruh keh chu pawnah a lak chhuahsak a ni. A guh kitam pen a tu in a lakhia uh hi. A spinal cord tawp lam a neih tawh loh avangin a ke left leh right chu a inlen hleih bawk a. Tua pen a khut, a khe a vei leh tak bek om lai hi. A kal thei tawh lo, wheelchair hlir a nawr a ngai. Lam pai thei nawn lo ahih manin a wheelchair bek tawh pai hi. Kan crusade-ah a rawn kal a. Khatvei ka crusade hong pai a. Chutiang mi a rawn kal tih pawh chu ka hre lo. Tua bang mi hong pai cih zong ka thei kei hi. Thu ka sawi lai hian. Thu ka gen lai takin. Ka vei lampangah hian Lalpa hnathawh hi ka hmu a ni. Ka vei lampangah Topa nasepna ka mu a. Thlarau Thianghlim chuan mi rawn be ta. Kha Siangtho in hong hopih in. Healing ni lo. Healing ahi lo. Miracles min dil rawh tih hi. Miracle hong ngen in ci mawk hi. Kha nula khan heal tur a nei tawh lo. Tua numeino nun damsak ding nei nawn lo hi. A ruh khan la chhuak daih tawh. A guh lakhia ta hi. Heal tur a nei tawh lo. Damsak ding om nawn lo hi. Miracles a mamawh a ni. Na lamdang kisam hi ci mawk hi. Chumi zan chu ka ṭawngṭai ta a. Tua nitakin thu ka ngen a. Pathian hnenah ruh thar kan dil a. Topa kiangah guh thak ngen hi ung. Taksa thar kan dil a. Taksa thak ngen hi ung. Chuti kan ṭawngṭai lai chuan. Tua ka thungen laitak un ah. Ama sawi dan chu eng emaw hi mi rawn fill up a ti. Ama genna pen bang hiam khat hong kibelh tawh kibang hi ci. A ke ding leh vei inlen hleih chu rawn dik ta chiah a. A vei leh a taklam a guhte pen a kibang lian bangin hong om lian hi ci. Wheelchair aṭang chuan a tho a. A wheelchair tung pan hong ding to a. Ka awmna thleng hian ṭap chungin kein a rawn kal phei a. Ka omna dongah kap kawmin khe tawh hong pai mawk hi. Hallelujah. Hallelujah. A nu hian ṭap chungin a rawn zui leh a. A nu in kap kawmin a tanu hong zui a. Mahse a dam a ni tih kha kan la puang ngam lo a ni. Ahi hangin dam hi cih gen ngam lo hi ung. Aizawl-ah rawn kal rawh u kan ti a. Aizawl ah hong pai un ka ci uh a. A ruh chu an lak chhuah tawh chu pawnah an keng reng a. A guh pen a lakhia sau pen kimu, a mitmun om lai hi. Plastic bag-ah an keng a ni. Plastic bag sungah hong tawi uh hi. Tichuan doctor te chuan amah chu MRI leh CT scan an tihsak a. A siavuan ten amah pen MRI leh CT scan hong zaih in ah. Heta plastic bag-ah a ruh keng reng chung khan. Hih mun ah la a guh lakhia uh om a. Tah hian ruh thar Lalpan a lo pe a ni. Hih tengah guh thak Topa'n pe mawk hi. Hallelujah. Hallelujah. Lalpa hnenah kan dil chuan min pe dawn. Topa kiangah i ngen nak leh hong pe ding hi. Pathianin limit siamsak miah suh. Topa pen a kantat koihsak lo ding hi hang. Dil rawh. Ngen in. Dil rawh. Ngen in. Mihringah ni loin Lalpa beisei nei rawh. Mihingah lametna nei kei inla Topa lametna nei in. I ṭhiante i hmelhriatah ni loin Lalpa beisei nei rawh. I meltheih tanaute, na lawm na gualte hi loin Topa bekah lametna nei in. Kan dil loh avang kan hmuh loh hi a tam lutuk a. I nget loh mana i ngah loh tampi tak om hi. Bible chuan ti hian min hrilh a. Lai Siangtho in dan hong gen hi. Engkimah ṭawngṭai leh dilin a ti. Na khempeuh ah lungdam kohna tawh thu ngen un ci hi. Zanin a duh i neih chuan Lalpa hnenah dil rawh aw. Tunin kisapna nei hiam Topa kiang ngen ni. Chu pastor bawk chuan ti hian a sawi a. Tua pastor pa man hih danin gen hi. Helai chu i awi em ka hre lo va. Hih tengah na um uh hiam bel thei lo. I thu thu ni se. No thu hi ta hen. Vanah chuan a ti. Vantungah ci. TV lian deuh te ka hmu a ti. TV golpi ka mu ci. Motor te ka hmu a ti. Motor khawng zong ka mu hi ci. In lian deuh te ka hmu a ti. Inn golpipi zong om hi ci. Lalpa vanah hian TV eng atan nge in tih ka ti a. Topa vantungah TV bang dia hia cin ka dong a. Eng atan mah kan ti lo. Bang a ding mah hi kei. Ka mite min dil a ka pek tur a nih hi a ti. Ka mite hong ngente ka piak ding hi ci mawk hi. Hallelujah. Hallelujah. Dil rawh. Ngen in. Hallelujah. Amen. Motor pawh Lalpa hnenah dil rawh. Motor zong na kisap leh Topa kiang ngen in. In ṭha pawh Lalpa hnenah dil rawh. Inn hoih zong Topa kiang ngen in. Engkimah min dil rawh a ti alawm. Na khempeuh hong ngen un ci ahih manin. Isua pek phal tawh che avangin thil zawng zawng hi a pe phal che alawm. A tapa neihsun hong pia pa in a dangte khempeuh zong pe ding hi. Mizoram khaw pakhatah rawng kan bawl a. Mizoram khua khatah Pasian na ka sem uh a. Inkhawm ban chu pitar pakhat hian mi rawn chibai a. Kikhop man lian leh khat in hong no sa cin a, siapa, i pa ang chiah kha ka nia ti. I pa ang chiah kha ka nia. Aw, kei na pa tawh kisun pen hi ngei. Pathian bulah engmah dil duh ngai lo. Pasian kiangah bangmah kisap nei keng a ci na pa dan mah hi. Nimahsela dil rawh u i tih kha keimah Lalpan mal a sawm a. Ahi hang ngen in ci na hih manin Topa'n kei thupha hong pia a. Damna ka dil a. Damna ka ngen a. Lalpa hian ka stroke min tidam ta a ti. Topa'n ka stroke hong damsak hi. Hallelujah. Hallelujah. In dil loh avangin in hmu lo. I nget loh mana i ngah loh tampi om hi. Dil rawh u, dil rawh u. Ngen un, ngen un. Lalpa hnena kan thil dil hi a sual lo a ni. Topa kiangah na i nget pen i khelhna hi lo hi. Inthlahrung miah suh. Kisuang vet ken. Hallelujah. Hallelujah. Pathian hnenah ṭawngṭaiin i dil zel ang. Topa kiangah thu ngen in ngen zel ding hi hang. Bible chuan ṭawngṭai leh dilin a ti. Lai Siangtho in pen lungdam ko in thu ngen in ci. Ṭawngṭai leh dilin. Ei pau liana pen amau a dan liana i lehte thu ngen leh ngen cih maw tua. Harsatna i nei a. Haksatna na nei hiam? Tlaivarin Pathian hnenah i thlen a. Zan thapai zan hak lian Topa kiang tun cin a. Chu chu ṭawngṭai a ni mai lo vem ni? Tua pen thunget hi lo ahi hiam? A ni lo tlat a ni. Hi lo hi. Ni se chuan ṭawngṭai a ti ang, ṭawngṭai leh dil a ti tlat a. A hi leh tua munah pen thu ngen leh ngen cih ahih manin. Kha chu ngen a ni. Tua pen ngen hi. Chaw ngheiin nasa takin harsatna Pathian hnenah i thlen a. Aw, antang liangin a i haksatna pen Topa kiang tun cin a. Kha chu ngen a ni. Tua pen ngen hi. Ṭawngṭaina a ni miah lo a nih chu. Tua pen thungetna taktak hi nai lo hi. Ṭawngṭaina chu eng nge ni ang? Thungetna i cih bang hi ding hiam? Ngun takin ngaihtuah rawh aw. Limtakin na ngaihsun in. What is prayer? What is prayer? Thungetna i cih bang hiam? Ṭawngṭaina chu eng nge tih hi a pawimawh. Thungetna i cih pen bang hiam? Ṭawngṭaina awmzia chu maw? Thungetna in hi dan hi. Pathian hnenah dil tur kan hriat miah loh pawhin. Pasian kiangah nget ding i theih nawn loh hunin zong. Harsatna kan tawh miah loh pawhin. Haksatna i thuak loh hunin zong. Amah chu kan Pathian a nih avanga. Amah pen i Pasian ahih manin. Amah nena kan inpawlna hi ṭawngṭaina chu a ni. Amah tawh i kithuahkhopna, i kikholhkhopna, i pawlna pen tua pen i thungetna hi. Hallelujah. Amen. Pathian bulah hian dil tur chauhin em i kal ṭhin? Pasian kiangah a ngen ding bekin pai na hiam? Ṭawngṭai turin i kal ngai em? Thungen dingin na pai ngei hiam? Kan Pathian hi mihring ang rilru chu pu ni se. I Pasian pen ei bang lungsim a pua hi zen leh. Min ning tawh ngawt ang. Hong ning mahmah ta ding ahi ve. Hong cim ta ding. Ngen tur a nei leh tawh ni khu, ngen tur a nei leh tawh ni khu. A hin zong nget ding nei zel, nei zel. Khu rawn kal leh tawh duh nei leh tawh ni khu. Hua teng hong pai leuleu ve, kisap nei hinteh cin. Ngen tur chauhin i kal chuan. A ngen ding bek a na pai leh. Mihring ang rilru chu pu se min ning tawh ngawt ang. Mihing dan lungsim a nei hi leh hong cim ta mahmah ding hi. Nimahsela Pathian kan rilru ang a pu lo hi van lawmawm em tawh. Ahi hangin Pasian in ei dan lungsim pua lo hi. Nimahsela ngen tur chauhin Pathian bulah kal suh. A ngen ding bekin Pasian kiangah pai ken la. Ṭawngṭai turin a bulah kal rawh. Thungen dingin amah tawh a kikhawl ding a khephung a zuan in. Harsatna i neih miah loh pawn Lalpa bulah kal rawh. Haksatna na nei vet loh ciangin zong Topa khephung zuan in. Natna leh buaina i neih miah loh pawn ṭawngṭai turin kal rawh. Natna haksatna na nei loh hunin zong Topa khephung zuan in. I ṭawngṭai ngai em? Tua pen thungetna hi. I ṭawngṭai ngai em? Thu na ngen ngei hiam? Engtiang nge ṭawngṭai tawh lo a i awm? Bangtan thungen loin om khin na hiam? Ngen tawh lo a i awm ka ti lo. Ngen hi loin thu ngen ci hi. Ṭawngṭai tawh loin engchen nge i awm? Thungen loin bangtan om khin na hiam? Lalpa in a duh ber chu nangmah kha i ni sin. Pasian in a deih penpen nang na hi. Hallelujah. Hallelujah. Pu Remmawia hi a nupui hi thla 3 vel a zinsan tawh a. Pu Remmawia in a zi pen kha 3 bang zinsan khin ta. Hei, riahna khan min dahsak hi ka lawm em em a. Giahna ding siate na khan kicingtang koisak zong nuam peuhmah ing. A chhan chu hetah ka mu a, tah hin a mu a chang chuan. Amah bek khat vei kei tengah ihmu, amah ei tengah ihmu. A nupui nen FaceTime reng. A zi tawh FaceTime a kikhawl den in. A tlangval ta chuan a hreawm lutuk a ni kha kha. A tangvalte a dingin a bel nuam mel lo em aw. Room khatah min dah hi ka lawm lutuk a ni. Tua khan tua man hong koih hong nuam ing. A fate ho te video call a. A tate khawng tawh video kikhawl in. Tlangval tan chuan hreawm deuh a ni a. Tangvalte a dingin tua pen haksa peuhmah hi ci. Thla 3 vel hi a nupui a zinsan tawh a ni. Kha 3 bang a zite tawh kikhen, innkuante tawh kikhen in a zin hi. A nupui chuan Remmawia chu ngai tawh em em a. A zin pen a lawmpa ngai lua ta in a. Mahse Remmawia chuan a khat tawk khan present, gift box kha thawn ṭhin a ni. Remmawia in pen a hun zui in a letsong khak zel hi. A khat tawk khan gift box kha thawn leh ṭhin a. A sawl, a hun sawl lo, sawl lo in a letsong khak zel, khak zel in a. A nupui khan kha gift box kha a duh lo chu ni lo. A zi in a tua letsong pen a deih lo hi lo hi. Mahse kha gift box aia a duh zawk chu. Tua gift, tua letsong box sang a deih zawk pen. A pasal khan amah kha hnaih se duh ber ang. A pasal pen a zi kiangah om le tua hi a zi lunggulhna. Lalpa pawhin i seed faith te a duh lo a ni lo va. Topa pen tua i thungen hong piak thuphate a deih lo hi lo a. I sawma pakhat te a duh lo a ni lo va. Na sawma khat zong a deih lo hi lo a. Heng zawng zawng ah hian nangmah kha duh ber che. Hihte khempeuh sangin nangmah hi Topa hong deih pen. Hallelujah. Amen. Mi tam tak chuan ka thawk a, pawisa ka thawk chhuak a, Lalpa tan ka pe lawm an ti a. Mi tampi takin na sem ning, Topa ding sum le pai tawh na sem ning ci. Thawhlawm ah ka thaw lawm te an ti a. Sumpi a sawma khat a pe ning ci. Kha i gift kha duh lo a ni lo. Tua na piakte a deih lo hi lo a. Mahse kha i gift ai khan nangmah a duh zawk che. Tua na piakte sangin nangmah hi Topa in hong deih zawk. Lalpan a duh ber chu nangmah kha i ni. Topa in a deih penpen nangmah na hi. Ringtu ṭawngṭai rawh. Thu um mi Pasian khephung zuanin thu ngen ni. Ngen tur chauhin kal suh. A ngen ding bekin paipai kei ni. Ṭawngṭai turin Pathian bulah kal ṭhin rawh. Thu ngenin Pasian khephung a tua zuan ngiat ding hi hang. Engchen nge i ṭawngṭai tawh loh? Bangtan thu ngen loin om na hiam? Ka ṭhiannu pakhat hi Aizawl ah hin dawr lian deuh a nei a. Ka lawmte numei khat in a Aizawl ah gam manpha, go manpha khat nei in a. Mahse Covid khan a dawr kha tibuai nasa lutuk a ni. Tua a sai pen tua Covid hun ciangin a buaisak mahmah hi. A bungraw laksa hralh thei lo va. A van laksate lah zuak thei lo. Pawisa ba nei ṭeuh a. A sum ba tampi tak nei in a. Tichuanin ama dawr luah man kha pe thei bawk si lo. A sai sapte khawng zong pe thei lo in a. Covid lai kha nia. Covid hun lai hi in a. A ṭap reng hi ni mai. Kap den, kap den hi. Mi hi a rawn phone ṭhin a. A hong hopih zel in a. A phone ka pick up hi chu a ṭap nghal zel a. A phone sang hang ei ci leng kap lianlian hi. A hnuah phei chu a sawi leh tur pawh ka hriat vek tawh vangin ka pick up peih tawh lo a. Hong sap kik ding ciang a gen ding teng thei ka hih ciang a phone hong sang nawn lo hi. A ṭap leh dawn tih te ka hre vek a. Kap kik ding hi cih thei ka hih ciang a. A phone ka pick up loh pawhin message hi mi rawn thawn a. A phone ka let kei leh hong lai hong khak in a. Ṭap lai emoji lem hi mi rawn thawn ṭeuh zel a. Lai tampipi khawng khak thei zel hi. A ṭap nasa hle nih ka ring. A kana aw khawng zong tampi dang khak zel hi. A sawi dan chuan tun kar phei chu ka lukham hi a huh vek te tia. A gen dan a pen tukal sung bang pen ka lukham pen keu mang hi, khauh mang hi ci. Hmeichhe ṭap nasa tak tak hi chuan ṭap nasa hle ni ang. Numei lim kah mahmahte pen kap mahmah hi ding hi ci. Tichuan, mahse a phone ka pick up hian khawi nge i awm tih ka zawt ṭhin a. Ahi hangin a phone ka lak teh koi om na hiam cin ka dong zel hi. Prayer Mountain ah tih te min hrilh ṭhin a. A thungetna mual tungah ka om hi. Fasting prayer ka nei tih te min hrilh ṭhin a. Antan thunget ka nei hi ci khawng. Harsatna nasa tak tawk mahse a ṭawngṭai tam tih hi ka hmu a ni. Haksatna a tuak hangin thungen den cih pen thei hi. Covid kha zo ta. Covid hun hong manin a. Christmas dawnah thil lei turin ka kal a. Christmas kuam ciangin van lei dingin ka va pai a. Ka ṭhiannu chu ka va call ve a. Ka lawmnu zong phone ka sam hi. A pick up ve leh thei tawh lo a. Aman zong phone len lo hi. Minute 30 hnu velah min rawn call let a. Minute 30 khit ciang hong sam kik in a. Enge min biak duhna i nei a rawn ti a. Bang hong gen nuam na hiam hong ci hi. Ka thil duh tak kha a zuar em tih kha ka zawt a ni. Ka deih, ka van deihte lian a zuak kha hiam ci a dong nuam ka hi. Mahse a zuar lo tih kha min hrilh a. Aman zuak lo ci hong gen hi. A ṭawng dan aṭang khan a hmanhmawh em em a. A gen dan, a pau dan pen manmawh tuak lua hi. Tichuan, ṭhiannu i van hmanhmawh em em ka ti a. Lawm aw, manmawh tuak, buai tuak si cia ka ci a. Christmas season a nia kan busy lutuk a tih kha min hrilh a. Christmas hun ahi cianga buai lua mahmah hong ci. Thil pakhat chiah ka lo zawt che ka ti a. Khat bek kong dong nuam hi. Ti hian ka zawt ta a ni. Hih danin ka dong hi. A nih leh tunlai i ṭawngṭai dinhmun eng nge ka ti a. Tu huna na thungetna bang ciang hiam, na cini bang ciang hiam ka ci hi. A phu zawk a nih chu. A lamdang sa vat hi. Ui, Frederick ka ti a. Aw, Frederick hong ci mawk hi. Dik takin min chhang rawh ka ti a. A man takin hong dawng in ka ci hi. Amah kha insawi fiah hmasa a ni. Amah le amah hong gen cian masa hi. Frederick, tunlai chu kan busy lutuk a. A tu hun pen ka buai mahmah laitak uh hi a. Customer hi an tam lutuk a. Customer tam lua mahmah a. Zingah hma deuh ah ka inhawng a. Zingsang tungin a. Sawi vat vat rawh, i ṭawngṭai tam em ka ti a. Gen mengmeng in, thu na ngen takpi hiam ci ka dong hi. Amah min hrilh dan chuan. Amah hong gen dan ah. Zana ka haw chuan ka chau lutuk tawh hi, ka bawk thlawp a. Nitak ka ciah teh gim lua ka hih man ka bawk pah hi. Ka muhil nghal zel. I mu pah. Tun thla hin ka ṭawngṭai pawh ka la hre lo ve a ti a ni. Tu kha sung pen ka thunget lam nong thei keng ci. A bulah chuan ti hian ka hrilh a ni. Ama kiang hih danin ka gen hi. Pathian in dawr dang a pek che ka ring tawh lo ka ti. Pasian in sai dang hong piak ding ka lamen nawn kei hi. Hei, min curse ange ti a. Nang kei hong ham, hong samsia na hiam ka ci hi. A ni lo, ka curse lo che ka ti. Hi lo hi, hong samsia hi lo hi. Dawr dang a pek che ka ring tawh lo. Sai dang hong pia nawn lo ding hi. A chhan chu. A hang pen. Rethei awm dan chiah i thiam. Haksat a om dan bek siam hi teh. I retheih lai i ṭawngṭai nasat zia kha. Na haksat huna na thunget dan. Dawr dang han neih belh leh phei chu i ṭawngṭai ngai tawh lo vang. Sai dang khat nei beh leh ciah thu ngen ngei nawn lo ding hi teh ka ci. Rilṭam a om dan chiah i thiam. Gilkial a om dan bek siam hi teh. Malsawmna i dawn hi i om thiam tlat lo. Thupha na ngah ciang om dan siam lo hi teh. Kan zavaiin in enfiah ka van duh em. I vekin tuni khat vei kisittel leng ka lunggulh hi. Malaysia kan awm lai kan ṭawngṭai nasat zia te kha ngaihtuah. Malaysia i om lai i thungetnate na phawk lai hiam? Delhi kan awm lai kan ṭawngṭai nasat zia te kha ngaihtuah. Delhi i om lai i thungetnate na phawk lai hiam? Rethei awm dan chiah kan thiam a. Haksat a om dan bek a siam i hiam? Hausa awm dan hi kan thiam tlat lo. Pasian in thupha hong piak i hauh ciang om dan siam lo hiam? Ka ṭhiannu chu dawr dang Lalpan a pek ka ring tlat tawh lo. Tua ka lawmnu pen Pasian in sai dang a piak ding lamen nawn lo. Zai nang pawh i lo ni ve palh em? Tuni in nang zong tua dan na hi kha hiam? Ringtu ṭawngṭai rawh. Thu um mi thu ngen ni. I ṭawngṭaina kha eng chen nge Satan tihchhiatsak? Na thungetna Satan in bangtan hong siatsuah khin hiam? Hausa om dan pawh thiam turin. A hau a om dan hong siam ding kisin ni. Ṭawngṭai kha lo zir rawh. Thunget dan kisin kik ni. Thlarau Thienghlimin zan ṭawngṭai turin siam thar leh che rawh se. Kha Siangtho tuni thunget han ngen in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Amen. Harsatna kan tawh chuan kan ṭawngṭai nasa em em a. Haksatna i tuahte pen thu lim ngen mahmah hi hang. USA kan thlen hma chuan kan ṭawngṭai nasa em em a. USA tun ma zong nasa takin thu ngen hi hang. Ngen tur kan neih chuan kan ṭawngṭai nasa em em a. I kisap i neih ciangin thu na ngen mahmah hi hang. Nimahsela amah nena inpawl tur hin Pathian bulah kan kal ngai lo. Pasian tawh a kizom ding, amah tawh a kipumkhat dingin ama kiang pai ngei lo hi hang. Kan zavai hin siam thar kan ngai zanin. I vekin khatvei Topa lawnkikna puahthakna kisam hi hang. Lalpa tel lo chuan khawvel hi a nuam lo. Topa tawh loin leitung nuam lo hi. Motor thar i awh lai hi a ropui lai ber. Motor thak na tuan lai, na neih lai pen thupi sa kha ding hi teh. I nei chiah i duh tawh lo chu ni lo. Na neih khit teh a deih nawn lo zong hi kei teh. Satisfaction a pe lo che. Lungkimna hong pia tuan lo hi. A mak lutuk. Lamdang hi. In ṭha deuh i awt a. Inn hoih mahmah khat na nei a. I awh lai kha ropui lai ber. A tua na om sung, na neih sung pen a thupi pen hi. I nei ta chiah i duh tawh lo chu ni lo. Na neih khit teh zong a deih nawn lo na hi kei hi. I rin angin i nun ruak a hnawk kha chuang lo. Na lamet bangin na nuntakna nuam pah zungzung tuan lo hi. I nun hlim lai ber chu maw. Na nuntak nop hun penpen ahi leh. Harsatna tam tak tawk mah la. Haksatna tampi na thuak hang. Mahni tawka Pathian i hnaih lai ber kha ni. Ei le Pasian i kinai penpen lai, i kinai penpen lai tak hi. Halleluiah. I nundamna chu Lalpa hian a awm a. I nuntakna damna Topa kiang om a. Lalpa i hlat chuan sualah i tlu, i tlu zel alawm. Topa tawh na om lo ciangin mawhna puk zel, puk zel hi hang. Ringtu ṭawngṭai rawh. Thu um mi tunin thu ngen ni. Ringtu ṭawngṭai rawh. Thu um mi thu ngen ni. I ṭawngṭaina Satan a tihchhiatsak tawh che em? Na thungetna Satan in bangtan hong siatsak khin hiam? I phone hmangin a tihchhiatsak che em? Na phone Nunung zangin hong susia khin hiam? I hna hmangin a tihchhiatsak che. Na nasepte zangin hong susia khin hiam? Lalpa ka duh ber che ti turin Lalpan siam thar che rawh se. Topa nangmah hong deih pen ne ci dingin Topa hong puah ta hen. Amah duh berte tan chuan Lalpa hi mi chak tak a ni. Amah deih pente a dingin Topa pen a hat pen hi. Kei hi mi ina len hi ka thiam vak lo va. Kei pen mi kiangah va leng lat siam lo hi nga. Hei, Pu Remmawia'n a nupui tura rim lai pawhin ka zui ṭhin a. Pu Remmawi a zi ding a heh lai zong zui zel ing. Mahni len hi ka thiam lo a kei chu. Mi ina hawh le va leng lat pen a siam lo lam hi. Voi khat chu Pu Remmawia'n a nupui tura rim lai hin ka tel ve a. Khatvei tua a zawl heh lai kei zong kihel ina. Ka la len ve chak reng lai pawn Remmawi hian haw tawh mai rawh min ti a. Kei om nuam lai na bik a lo pan na ciah ta dia hong ci zel hi. Hei, len dan chin pawh ka hre lo a ni. Leng lat dan pen siam lo hi. Voi khat chu arsa kan siam ho a. Khatvei pen aksa ka bawl khawm uh a. Ka hnung aṭang hian a sa ṭha khan lo in pass an pahnih khan. Ka nung panin amau pen a sa lim cite na kipia simsim uh a. Khatiang harsatna kha tam tak ka lo tawk tawh a. Tua dan khawng tampi gen ding nei ing. Mi ina len dan chin te ṭhutna tur te ka hre lo a ni. Mi ina ka tutna ding a mun zong a thei lo ka hi ve. A tak tak a ni hei hi. Tua pen a takpi hi. Chuvang chuan mi tam tak inah pawn ka leng lo a. Tua hangin mi khempeuh ina zong hawh zuahzuah lo hi. Ka len ngam tawhna chuanin haw dan hun hi ka hre lo a ni. Ka nopsakna vet ahih leh lah ciah hun thei lo pawl ka hi ve. Thudik tak ka hrilh ang che u. Thuman tak hong gen ning. Zan dar 7 ka leng hi. Nai 7, nitak nai 7 a ka va hawh pen. Ka titi tui tak tak chuan. Ka gen, ka thugen a nop vang lak leh. A tuk zing dar 8 ah te ka haw ṭhin. A zing ciang nai 8 ah ciah pan hi. Tak tak a ni chu chu. Tua pen ka takpi hi. Zan dar 7 ka leng hi. Nitak nai 7 a ka hawh pen. Ka haw hma deuh ṭum chuan. Ka ciah baih leh. Zing dar 3 ah te ka haw ṭhin a. Nitak zingsang nai 3 khawng a ciah pan. Ka len ngaina char char, ka leng char char a. Tua ka hawh ngeina khat bek a hawh den ka hi ve. Ka lenna ṭhin an nu ber hian mi hi a ngam tawh lutuk a. A nu pen in hong maingap lo ta hi ciang a. Ka la ṭhut lai reng te hian. Ka tut laipi mah in. Room light te hi off vek zel a. Khan meite khawng khaksak ziauziau mawk hi. Hetiang off zawh kha chuan ka haw ve mai zel a. Mei khakte ciah lo phamawh hi ciang a ka ciah hi. Len dan leh haw hun hi ka hre lo a ni. Ka hawh nopna nuam ka sakna hi leh ciah hun ka thei kei hi. Ka ngaina tawh chu ka ngaina em em zel a. Ka nopsak ka maingapte lah maingap lo mahmah zel ing a. Voi khat chu a nu ber hi min hau a ka len lai. Khatvei tua ina a nupi pen ina hong tai ina. Frederick, haw tawh mai rawh. Frederick, va ciah ta o. Naktukah hnathawh tur kan nei. Zingteh nasep ding nei ung. Hnathawh tur i neih loh hin rawn tlaivar ringawt zel a. Nasep loh na nei, nasep ding na neih loh mana zan hong hak zel ken hong ci. A tukah kan chhungkaw hna i tibuai vek zel a ti a. A zingteh ka innkuan hong buaisak zel teh ci. Ka sawi duh chu an chhungkua hi ka ngaina em em a ni. Ahi hanga ken amau innkuan tawh kikholh nuam sa lo zel. Mahse anmahni ka ngainat em avang hian. Amaute tawh kikholh nuam ka sak luat manin. Mamawh ka neih chuan ka tan chak takin an che nghal ṭhin. Kitangsap ka neih leh amau pen kei a dingin a manlang takin na hong sepsakte hi. Duh nei chauhin ka kal ngai lo. Kisap nei bekin amau inn a hawh lo hi. Anmahni nen inkawm turin ka kal ṭhin a. Amau innkuan tawh a kilawmta dingin a kikhawl dingin a hawh den hi. Lalpa pawh hian tlaivar amah kawm ṭhinte hi. Topa zong amah tawh zan thapai a kithuah mite. Halleluiah. Halleluiah. Tawp hun pawh hre lo khawp amah kawm ṭhinte hi. Khawl hun thei lo a Topa tawh kihoho mite pen. An mamawh chu chak takin a chhansak ṭhin a ni. A kitangsap khempeuh Topa nawhtakin vaihawmsak hi. Ṭawngṭai leh dilin a ti alawm. Thungen leh ngen ci ka hih manin. Dil chauhin kal suh. A ngen ding bekin pai ken la. Ṭawngṭai pawn kal rawh. Thungen Topa tawh kiho dingin pai in. Tlaivar a ṭawngṭai ṭhin. Zan thapai in Topa tawh kiho in. Zaw nghei a ṭawngṭai ṭhin. Antang a thungen zel dingin. Chu mite ngenna chu Lalpan a chhansak ṭhin. Tuate ngenna pen Topan dawng lo in om lo hi. Halleluiah. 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 Zanin Lalpan siam thar che rawh se. Tuni tan Topan puah pha ngiat ta hen. Ṭawngṭai theihna chu kaihthawhsak leh che rawh se. Na thunget zawhna, na thunget hatna Topan hong phong kik ta hen. I chhungkaw tan ṭawngṭai turin Lalpan kaitho leh che rawh se. Innkuan a dingin thu a ngenin Topan hong phong kik ta hen. I ṭawngṭai chuan i chhungkua hi a dam leh dawn. Thu na nget leh innkuan Topan hong damsak kik ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Setanan i hmangaihte chu a hek char char. Satan in a i ngaihte hong buaisak a. Mahse nangmah i lo ṭawngṭai ve tlat avang. Ahi hang thu na ngen ngen nak leh. Boralna lak ata Lalpan a veng ang a. Manthan nang panin Topan hong kepsak ding hi. Lalpan a chhanchhuak leh dawn a ni. Topan hong kep veve ding hi. Zanin hin Lalpa Thlarauvin kaitho leh che rawh se. Tuni Pasian Kha Siangtho hong phong kik ngiat ta hen. Rawngbawltu ṭawngṭaina thi tawh i awm em? Pasian nasemte thungetna a si khin i om hiam? Rawngbawltu ṭawngṭaina chak tawh lo i awm em? Thunget a hat nawn lo i om hiam? Zia Thlarau Thianghlimin kaitho leh che rawh se. Tuni ta Kha Siangtho in khatvei phong kik ta hen. Chhungkaw nu ber ṭawngṭaina chak tawh lo i awm em? Innkuan nu pen na thunget na tha dah kha hiam? Chhungkaw pa ber ṭawngṭaina chak tawh lo i awm em? Innkuan pa pen thungetna lamah na tha nem kha hiam? Kan ṭawngṭai leh chuan Pathian hnathawh kan hmu leh dawn. Thu i nget kik leh Topa nasepna mu kik ding hang a. Lalpa i hnaih lai ber hi i nun chak lai ber a ni. Topa tawh na kineh lai penpen, na hat penpen hun hi. Lalpan zanin kaitho leh che rawh se. Topa tu zanin khatvei hong phong kik ta hen. Pathian hmaah kunin ṭawngṭai ang. Topa mai-ah kunin thu ngen ni. Lalpa, kan ṭawngṭai loh avangin harsatna tam tak kan tuar a. Topa, ka thunget loh man haksatna tampi ka tuak uh hi. Ka ṭawngṭaina hi Setanan min tihchhiatsak mek a ni. Ka thungetna Satan in tampi tak hong suksia khin hi. Lalpa, mihringah beisei ka nei a, ka beidong leh ṭhin. Topa, mihing lamah lametna nei nga hi zong ka lamet bei zel hi. Nangmah chauh beisei ka nei dawn a ni. Topa, nangmah beka lametna kong nei ding hi. Lalpa, min ṭawngṭai tir leh rawh. Topa, thungen zo din thangguan in. Lalpa, ṭawngṭai theihna Thlarau Thianghlim min pe leh rawh. Topa, thungen zona kha thangguan in. Ka ṭawngṭaina Setan min phuarsak a. Ka thungenna uh Satan in hong nawngkaisak a. Ka ṭawngṭaina Setan min tihchhiatsak a. Ka thungenna Satan in hong suksiatsak a. Ṭawngṭai hlei thei tawh lovin ka awm a. Thungen zo nawn lovin om ing Topa. Ka ṭawngṭaina a chak lo em em a ni. Ka thungenna hat nawn lo ci thei ing. Thlarau Thianghlim, zaninah hian phuarna chu min phelhsak la. Kha Siangtho, tu zan khatvei lawpna guan ta in. Lalpa, min ṭawngṭai tir leh rawh. Topa, khatvei nangmah tawh kiho ding thangguan in. Ka chhungkaw tan min ṭawngṭai tir leh rawh. Ka innkuan a ding thungen zo ding thangguan in. Ka hmangaihte tan min ṭawngṭai tir leh rawh. Ka it ka ngaih lawm le gual a ding thungen zo sak in. Lalpa, harsatna tam tak kan nei. Topa, haksatna tampi nei ung. I hnenah ka thlen chuan min chhang. Nang kiang kong tun leng dawng ding hi teh. Ka ṭawngṭai theihna min kaihthawhsak leh rawh. Ka thungen zawhna, ka thungen hatna hong photsak kik ta in. Lalpa, i kianga ka awm lai khan ka hlim ṭhin. Topa, nangmah tawh kiangah ka om lai in ah Topa nuamsa den ung. I bulah khan ka hahchawl ṭhin. Topa, nangmah khephungah ka tawldamna hi. Ka hlat che chuan ka tlu ṭhin. Topa, nangmah tawh kigamla leng gim den. Ka hlat che chuan Setana ka hneh lo ṭhin. Topa, nang tawh kigamla leng ka galpa lel den in. Lalpa, min ṭawngṭai tir leh rawh. Topa, thungen zo ding thangguan in. Zaninah i ṭawngṭai chuan i chhungkua hi a dam leh dawn. Nu le pate, tunin thu na nget leh na innkuan hong dam ding hi. I ṭawngṭai chuan i hmangaihte hi an dam leh dawn. Thu na nget leh na it na ngaihte hong dam ding hi. A pa ṭawngṭai avangin i fate kha Lalpan a chhanchhuak dawn. Pa aw, nangma thungetna hangin i tate Topa honkhia ding hi. A nu i ṭawngṭai avangin Lalpan i fate kha chhanchhuak dawn. Nu aw, na thungetna hangin i tanu tapate Topa honkhia ding hi. A nu i ṭawngṭai avangin i pasal kha tidam leh dawn. Nu aw, na thungetna hangin na pasal dam ding hi. I fapa kha tidam leh dawn. Na tapa dam ding hi. I fanu tidam leh dawn. I tanu dam ding hi. Ringtu ṭawngṭai rawh. Thu um mi, tuni thungen ni. Ṭawngṭai rawh. Thungen ni. Ṭawngṭai rawh. Thungen in. I ṭawngṭaina Setan an tihchhiatsak mek che a. Na thungetna Satan in nawngkaisak hi. Zanin Thlarau Thianghlim sawm ang aw. Tuni Kha Siangtho sam in, Kha Siangtho in huh ding hi. Thiang Thlarau, Thiang Thlarau. Lalpa hnenah dil ang aw. Topa kiangah kiko ni. Thlarau Thianghlim chu sawm ang aw. Kha Siangtho sam ding hi. Ṭawngṭai theihna chu dil ang aw. Thunget zawhna, thunget theihna ngen. Thlarau Thianghlim in ṭanpui che rawh se. Kha Siangtho in hong makaih, hong panpih ta hen. Thlarau Thianghlim kan sawm ang a. Kha Siangtho sam ding hi. Lalpa, min ṭawngṭai tir leh rawh kan ti ang. Topa, thunget zawhna hong guan in. Keimah phuarna min phelhsak leh rawh. Keimah Topa lawpna thak hong guan in. Ka chhungkua tidam leh rawh. Ka innkuan hong damsak in. Ka hmangaihte chhanchhuak leh rawh. Ka it ka ngaihte hong hotkhiatsak in. Ṭawngṭai theihna Thlarau min pe leh rawh. Thunget zawhna kha hong guan in ci ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ṭawngṭaina dil rawh Lalpa hnenah. Topa kiangah thunget zawhna tha ngen ding hi. Ṭawngṭai theihna Thlarau dil rawh. Thunget zawhna kha Topa kiang ngen ding hi. Thlarau Thianghlim ṭanpuina dil ang aw. Kha Siangtho panpihna ngen ding hi. Thlarau Thianghlim chu nangmah lo lut ang a. Kha Siangtho nang sungah lut ding a. Ṭawngṭai turin a kaitho leh dawn che ni. Kha Siangtho thungen zo ding hong phong kik ding hi. Ṭawngṭai turin a kaitho leh dawn che ni. Kha Siangtho thungen zo ding hong phong kik ding hi. Zanin thil dang kan dil dawn lo. Tunin tampi dang ngen lo ding hi. Ṭawngṭai theihna Thlarau kan dil ang. Kha Siangtho kiangah thungen zawhna tha ngen ding hi. Ṭawngṭai theihna Thlarau kan dil ang. Thungen zawhna tha ngen ding hi. Lalpa, min ṭawngṭai tir rawh kan ti ang. Topa, thu hong ngen zo sak in ci ding hi. Lalpa, min ṭawngṭai tir rawh. Topa, thu hong ngen sak in ci ding hi. Thil dang a ngai lo. Topa, thu ngen. Ṭawngṭai theihna chauh i dil ang. Thungen zawhna bek ngen ding hi. Amen. Amen. Ṭawngṭai theihna chauh i dil ang. Topa kiang thungen zawhna bek ngen ding hi. Halleluiah, amen. Thlarau Thianghlim in ṭawngṭai turin kaitho leh che rawh se. Kha Siangtho in thungen zo ding phong kik ngiat ta hen. Ka ṭawngṭai loh vang alawm ka nun hi a khawhar em em. Ka thungen zawh loh hangah ka nuntakna keu lua hi. Ka ṭawngṭai loh vang alawm ka nun hi a ruak em em. Ka thungen zawh loh manin ah ka lungleng lua hi. Lalpa, i kianga ka awm chuan ka hlim ṭhin. Topa, nangma khephung bek ka nopsakna hi. Lalpa, ṭawngṭaina min pe kir leh rawh. Topa, ka thungen hatna hong pe kik ta in. Min siam thar leh rawh. Hong bawl pha kik in. Lalpa, ka ṭawngṭai chuan ka chhungkua dam dawn. Topa, thu ka ngen zawh leh ka innkuan dam ding hi. Ka fate dam loh chhan hi ka ṭawngṭai loh vang a ni. Ka tate haksatna ka thungen lohna hang hi. Lalpa, min ṭawngṭai tir rawh. Topa, thu hong ngen sak in. Ka chhungkua tidam leh rawh. Ka innkuan hong damsak kik in. Keimah hi min siam thar leh rawh. Kei hong bawl pha kik in. Keimah hi min siam thar leh rawh. Kei hong bawl pha kik in. Ṭawngṭaina Thlarau min pe kir leh rawh. Aw, thungen zawhna kha hong guan in. Ṭawngṭaina Thlarau min pe kir leh rawh. Aw, thungen zawhna kha hong guan in. Ṭawngṭaina Thlarau min pe kir leh rawh. Thungen zawhna kha hong guan in. Ṭawngṭaina Thlarau min pe kir leh rawh. Aw, thungen zawhna kha hong guan in. Thlarau Thianghlim hnenah dil ang aw. Kha Siangtho kiangah thu ngen ding hi hang. Ṭawngṭaina Thlarau dil ang aw. Aw, Topa kiang thungen zawhna tha ngen ding hi hang. Topa aw, kong niang uh hi. Lungsim khempeuh tawh. Lungsim khempeuh tawh kong bia uh hi. Topa aw, kiniamkhiat in. Thlarau Thianghlim chakna dil ang. Kha Siangtho kiangah hatna ngen ding hi hang. A kaihthawh lehna dil ang. Kha Siangtho hong phawkik ding ngen ding hi hang. Thlarau Thianghlim aṭangin chakna dil ang. Kha Siangtho bangin thahatna pe ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Thlarau Thianghlim dihchakna dil ang. Kha Siangtho thasakna ngen ding hi hang. Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Nang kong biakpiak laitak uh. One, one. Topa aw, kong biak uh. Halleluiah. Thlarau Thianghlim aṭang chakna dil ang. Kha Siangtho kiangah huhna ngen ding hi hang. Keimah vang a dik a chhungkua hi a dam lo. Keimah hangin ka innkuan a dam lo hi ci Topa kiangah ko ni. Keimah vang a dik a chhungkua dam lo. Keimah hangin ka innkuan a dam lo hi. Ka inthlahdah vang a ni. Keimah ginat lohna hang hi. Lalpa min ṭawngṭai kir rawh. Topa thu ngen zo sak in. Ṭawngṭaina min pe kir leh rawh. Topa ka thungetna hong pia kik in. Min siam thar leh rawh. Hong puah pha kik in. Halleluiah. Halleluiah. Thlarau Thianghlim a sa leh na ni. Kha Siangtho pa ngen hi. Halleluiah. Kha Siangtho. Kha Siangtho. Kha Siangtho hong kibuaksuk in aw. Halleluiah, amen. Hong kibuaksuk in. Amen. Amen. Nang lawng biakpiak laitak in. Kong bia uh hi. Lungsim khempeuh tawh. Lungsim khempeuh tawh kong bia uh. Topa aw. Amen. Thlarau Thianghlim in ṭawngṭaina pe kik leh ci rawh se. Kha Siangtho in thungen suahna pe kik ngiat ta hen. Ṭawngṭaina pe kik leh ci rawh se. Kha Siangtho thungen suahna pe kik ta hen. Kiṭawngṭai sunsun i suan kik dawn. Na thungetna pen Pasian a sepna lian pen hi. Mifel ṭawngṭaina suan thil nasa tak a ti ṭhin. Na thungetna in Pasian vangliatna. Mifel ṭawngṭaina suan van a sawi ṭhin. Midik thungetna vangliatna. Kiṭawngṭai suan a danglam dawn. Thungen suan in Topa thangphat ta hen. Halleluiah. Hong kibuaksuk in aw. Halleluiah, amen. Hong kibuaksuk in. Nang kong biakpiak laitak uh. Mifel ṭawngṭaina suan thil nasa tak a ti ṭhin. Midik thungetna in vanglian in deihna kici hi. Elisa ṭawngṭaina suan kum 3 sung van a khar thei. Elisa thungetna in kum 3 sung gua zuak sak lo hi. Elisa ṭawngṭaina suan van aṭangin ruah a ko thei. Elisa thungetna in van panin gua sam zo hi. I ṭawngṭaina khan thil a ti danglam dawn. Na thungetna in na lamdang sak ding hi. I ṭawngṭaina khan in chhungkua Thlarau Thianghlim meialh a ko thla dawn. Na thungetna in na innkuan sung khang khanlawhna tungsak ding hi. I ṭawngṭaina khan in chhungkua Thlarau Thianghlim meialh a ko thla dawn. Na thungetna in na innkuan sung khang khanlawhna tungsak ding hi. I ṭawngṭai lo suan a thleng thei lo. Thu i ngen lo hangin hong tung lo hi. I ṭawngṭai suan malsawm ruah a sur leh dawn. Na thungetna hangin thupha gua hong sur ding hi. Halleluiah. I ṭawngṭai suan malsawm ruah a sur leh dawn. Na thungetna hangin thupha gua hong sur ding hi. I ṭawngṭai suan meialh a hong thleng leh dawn. Na thungetna hangin kha meigua hong kia ding hi. I ṭawngṭai lo avangin a thleng lo. Na thungen lohna hangin hong tung lo hi. I ṭawngṭai suan malsawm ruah a sur dawn. Thu na ngen leh thupha gua hong sur ding hi. Kan zavai kan chhungkaw tan ṭawngṭai ang aw. Haksatna hangin Topa kiang thu ngen ding hi hang. Kan zavai kan chhungkaw tan ṭawngṭai ang aw. Innkuan a dingin thu ngen ding hi hang. I ṭawngṭai suan malsawm ruah a sur leh dawn. Na thu na ngen leh Topa in thupha gua hong zuksak ding hi. I ṭawngṭai suan meialh a hong tla leh dawn. I thu na ngen leh van pan mei hong kia ding hi. I ṭawngṭai lo avangin i thleng lo. Thu ngen lo hi man hong tung lo hi. Ringtu ṭawngṭai rawh. Thu um mi tuni thu ngen ni. Ṭawngṭai rawh. Thu ngen in. Ṭawngṭai rawh. Thu ngen in. Halleluiah. Halleluiah. Thlarau Thianghlim in ṭanpui ci rawh se. Kha Siangtho in hong panpih ngiat ta hen. I rawngbawlna tichhe lo. Kha Siangtho in na Pasian na sat a. I ṭawngṭaina tichia. Na thungetna Satan in hong suaksak lo hi. Ṭawngṭaina pe kik leh ci rawh se. Topa, na thungen zawhna pe kik ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa aw. Topa aw, kong biak uh hi. Thlarau Thianghlim a zalen a ni aw. Kha Siangtho vanglian ahi. Thlarau Thianghlim a zalen. Kha Siangtho vanglian ahi. Fire! Halleluiah, amen. Topa aw. Fire! Be healed in the name of Jesus. Halleluiah. Kong ngai laitakin a. Kuamah dang om lo hi. Lalpa, mihring ah beisei ka nei, ka chau thin. Topa, mihing lam ka lamet ciangin a ka lamet beisei hi. Nangmah chauh beisei ka nei dawn a ni. Nangmah bek a lametna nei ding hi. Zanin ah hian mi vanduai ka ni lo. Tuni takin mi kamsia hi lo hi. Lalpa hnenah ka dil thei a ni. Topa kiangah thu ngen thei hi. Pathian chak tak ka nei a ni. Topa bek ka lamet ding hi. Zanin ah hian Lalpa, i mite dilna i ngaihthlak avang kan fak a che. Topa, tuni tak na mite ngenna nong dawn manin ka lungdam hi. Lalpan a tidam mek che u ni aw. Topa, lungdamsak ahi aw. A tidam mek che u ni aw. Topa, lungdamsak hi. Nangmah thlarau a phuarna phelh mek a ni aw. Nangmah Kha Siangtho kihecipnate Topa nong phelh hi. Setan a phuarna sia phelh mek a ni aw. Satan nong hehcipnate sukkhia ta hi. I ṭawngṭai theih lohna kha phelh mek a ni aw. Na thungen theih lohnate sukkhia ta hi. Thlarau ah siam thar mek che a ni aw. Kha Siangtho pha ding ahi aw. Halleluiah. Halleluiah. Thlarau thil a khawih che a ni aw. Kha Siangtho nong lawng hi. Na in hawng rawh a khawih che a ni aw. Na kiang Kha Siangtho nang sem hi. Mei a langin a thleng mek a ni aw. Meikuang bangin nang sem hi. I taksa khan receive turin a in hawng rawh. Ei, na lungsim kong khat na hong in. Mei a langin a thleng mek a ni aw. Meikuang bangin Kha Siangtho nang sem hi. Mei a langin a thleng mek a ni aw. Meikuang bangin nong tung ta hi. Mei a langin a thleng mek a ni aw. Meikuang bangin nang sem hi. Mei a langin a thleng mek a ni aw. Meikuang bangin nang sem hi. Kha Siangtho meikuang, Kha Siangtho meikuang, Kha Siangtho meikuang. Release the Holy Spirit! Fire! Hallelujah! Kal thar lo keng rawh se, kal thar! Suak thar! Taksa thar lo keng rawh se! Natna tinreng Isua min in lo dam rawh se! Fire! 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 Nang bang kua dang om lo hi. Amen. Simli le thangvan ah zong thupina, thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang ahi. Tangtawnin nang. One more time, nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo hi. Thlarau Thianglim in khoih ci rawh se. Kha Siangtho lawng ngiat ta hen. Dam lo kha i dam a ni aw. Dam lote tuni Topa in damsak khin zo hi. Tho rawh i dam e. Tho in dam khin ta hi te. Tang in dam khin ta hi te. I kha dam e. Tun dam ye hi te. I beng kha dam e. Na bil dam zo hi. Tho rawh, Lalpa na ti dam se. Tho, tho in Topa damsak zo hi. Lalpa chawimawi rawh i dam e. Topa damsak zo hi. I dam a ni aw. Dam khin ta na hi. Hong bia uh, hong pahtawi uh, halleluiah. A siangtho vanglian Topa aw. Sangpen Pa aw. Sangpen Pa aw. Hong liansak uh. Hong liansak uh. Aw nang bang kua dang om lo hi. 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 Nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo hi. Sangpen, lianpen, thupipen. Sangpen, lianpen, thupipen. Nang bang min ngai dang om lo hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Minthanna teng nang ahi. Minthanna teng nang ahi. Amen. Halleluiah. Hong bia uh, hong pahtawi uh. Halleluiah. A siangtho vanglian Topa aw. Sangpen Pa aw. Hong liansak uh. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Na thilbawl zia lamdang hi. Na thilbawl zia lamdang hi. Na pilna suivual hi lo. Na pilna suivual hi lo. Na thupina phuang. Na thupina phuang. Na khutsuakte. Halleluiah, amen. Halleluiah. Halleluiah. Isua min in i dam e. Dam e, Jesu. Isua min in i dam e. Jesu min in dam ta in. Halleluiah, amen. A siangtho vanglian Topa aw. I diak kha ngansan rawh. I diak kha ngansan rawh, i dam e. Na nuntakna, na natna, na gawh i dam khin hi te. I tho thei i dam e. Tho in ta dam khin ta hi te. I sia thei i dam e. Tang thei dam khin ta hi te. I sia thei i dam e. Tang thei dam khin ta hi te. I dam e. Dam khin ta hi te. Isua in dam se. Jesu min tawh dam khin ta hi te. Isua in dam se. Jesu in damsak zo hi. Isua in dam se. Jesu in damsak zo hi. I mit kha Isua min tawh dam e. Jesu min tawh dam ta hi te. I beng kha Isua min tawh dam e. I bil teng Jesu min tawh dam ta hi. Lalpa in dam se. Dam lote Topa damsak khin ta hi. Lalpa in dam se. Topa damsak zo hi. Lalpa in dam se. Na gawhna damsak khin zo hi. Ṭawngṭai in la, maimit ching zel ila. A thu ngen lai ding hi hang, i mitte sin hi. I taksa dam lo leh na lai kha lo check teh le. Na pumpi tunga natnate na na lawng in. Lalpan a tidam che si. Na na kisit in, Topa damsak khin zo hi. I Taksa bawk om Isua mingin lo bo rawh se. Na pumpi tungah a bawkte Jesu min tawh. I ruh ṭha lo cu Isua mingin lo dam rawh se. Na lu a hoih lote Jesu min tawh dam ta hen. I mit ṭha lo cu Isua mingin lo dam rawh se. Na mit hoih lote Jesu min tawh dam ta hen. I beng ṭha lo Isua mingin lo dam rawh se. Na bil nop lote Jesu min tawh dam ta hen. I nerve ṭha lo Isua mingin lo dam rawh se. Na nop lote Jesu min tawh dam ta hen. I taksa natna tinreng Isua mingin lo dam rawh se. Na pumpi tungah a nop lo khempeuh Jesu min tawh dam ta hen. Ṭawngṭaina la om zel ila. Thu ngen lai ding hi hang. I taksa dam lo letna lai om ṭhin kha lo check teh. Na pumpi ah na nop lohnate na lawng in Topa'n damsak khin zo hi. A ṭha lo letna lai kha lo check teh. Na nop lohna teng, na dam lohna teng na lawng in. A na lai le dam lo lai om tawh lo i om a. Na natna, dena na a nop lohnate a dam na om leh. Tunah khan lo dam tawh i om a. Tu-in a dam khin zong om hi hang. Ka ṭawngṭaisak duh che ni. Thu a ngetsak nuam lai hing. I ban dinglam lo phar teh le. Na khut hong lam in. A na lai om tawh lo kha ban dinglam lo phar rawh le. Ka natna pen om nawn lo hi ci a cite in khut hong lam in. Khuiah tlar hnungah pawh om la, ban i omna piang. Na om nopna panin na khut hong lam in. Lo in check rawh le. Na kisit, na kisit in. Lo in check rawh. Yes. Na kisit in. Khawngaih takin kan kohhran hruaitute khan ban phar kha a na lai dam lai kha min lo zawhsak. Hehpih takin a pawlpi makaite na a natna a damna tua khat na na dotsak in. Pakhat khan pahnih emaw pawh lo zawt ula. Khat in nih le thum ahi zong maw na na dotsak in. Ka ṭawngṭaisak duh che ua. Thu a ngetsak nuam lai hi. A na lai dam i om a. Tua a na a dam khin zong om hi hang. Puithiam ṭawngṭaina hriak thihna ka neih theih nan i ban dinglam lo phar la. Tua na khut na lam in siampi thungetna sathau nuhna zong neih nuam hi hang. Lo la in check la. Na na kisit in. A na lai om tawh lo i om ciang i ban dinglam lo phar la. Tua na natna a dam khin a omte khut sa hangsan takin hong lam in. A ban dinglam lo phar la. Na ban taklam hong lam to in, na khut taklam hong lam to in. Halleluiah, amen. Halleluiah. A na lai om tawh lo kha i ban dinglam lo. A na lai tua a dam khinte. Khawngaih takin lo zawt lawk teh uh le. Hehpih takin a na natna na kisit in la Topa damsakna ngan a cite. Halleluiah, amen. Lo zawt rawh uh le. Hong dotsak vo le. Halleluiah, amen. Yes, yes. Mic kha lo pe mai, ka hriat theihna. Ai, ai, siapa, nang chu. Oh, min hrilh teh le. Hong pai lamah a khe, a khut tang thei lo na san maw tun dam siang ta ci. Oh. A ti maw, a kut kha a che thei lo. Ṭawngṭai laitak khanin hian ka kut hi, ti hian ka vir ngat ngat, ka tawp thei tawh lo. Halleluiah. Ka pi, ka pi hi. Ka pi hi. Ka pi pen. A kut hi tin a che thei lo ṭhin a. A khut hi dan a tang thei lo hi na. Ṭawngṭai lai khan Thlarau Thilim tin a rawn ti. Thungetna in Kha Siangtho hi dan in kiveisak a. Tawkin a che thei dawn. Tuna deih bangin tang thei ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Isua min mal ka sawm a che. Jesu min tawh thupha kong pia hi. Topa thupha pia hi. Halleluiah. Amen. Hrilh turin na em? Gen nop, gen ding na om lai uh hiam? Damna chang kha. Damna a ngah a gen ding i om lai hiam? A na lai om tawh lo i om chun. Tena nong pai lamah hi zong tu sungah na nop lohna a dam na om le tua teng gen in. Tuna khan lo in check, a na lai om tawh lo ci i ban dinglam i lo phar ang a ka ṭawngṭai dawn ci. Tua na natna Topa'n damsak hi ci i om le i khut taklam lam to in. I taksa na lai om ṭhin kha lo check rawh le. Na pumpi tungah na nop lohna na natna Topa damsakna a ngahte tua. Tichun ka ṭawng, i rawn chhuah kher pawh ngai chuang lo va. Nong pusuah hi ta nong pai zong kul lo hi. I omna khan ban lo phar la. Na omna panin na khut hong lam to in. Ka hmuh lo om chuan i ban lo ti che dawn nia. Ka khut kong muh lo om le na khut hong tangsak in. Amen. Pathian hnen ṭawngṭai ang le. Thu ngen ni. Lalpa, i mite i tihdam avangin kan lawm e. Topa, na mite nong damsak manin lungdam kong ko hi. I nathawi thlentir avangin kan fak a che. Na damna nong tunsak man ka lungdam hi. I mite khawih zel ang che. Na mite hong lawng pha lai ta in. I hnathawh thlentir zel ang che. Na nasepna lamdang musak lai ta in. Kan ṭawngṭai mek lai hian. Ka thungen laitak hunah. Tunah khan damna chang i awm leh tih ka hria. Tu-in Topa'n hong damsak hi cih ka thei hi. A dam kha i ban dinglam lo phar leh teh. Topa damsakna na ngah leh na khut taklam hong lam to in. I zawnah ban ka rawn phar ve ang. Thlarau Thilim khawih rawh. Isua hmingin damna famkim lo thleng rawh se. Jesu minin damna kim hong tung ta hen. Isua hmingin damna famkim lo thleng rawh se. Jesu Khazih minin damna. Live a entu pawh Isua hmingin mal ka sawm e. Online pan hong ente hong Jesu min tawh thupha kong pia hi. Awmna hmunah Thlarau Thilim in khawih che rawh se. Na omna Kha Siangtho'n lawng ngiat ta hen. Helai hmun aṭang hian Lalpan a mite khawih zel rawh se. Hih mun panin Topa'n mite hong lawng ngiat ta hen. I hnathawh min hmuhtir avangin kan fak a che. Topa, na nasepna nong muhsak man kong pahtawi uh hi. Lalpa, min ṭawngṭaitir ang che. Topa, thu hong ngen zosak in. I hming kan fak a. Na min kong pahtawi uh hi. Lawmthu kan sawi a. Lungdam thu kong ko uh hi. Isua hmingin kan dil e. Jesu min tawh thu kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Amen. Thu le. Thukik ni. Naktuk sun dar 10 ah helai hian inkhawm awm leh dawn a. Zingte, zingsang nai 10 in ta kikhop om kik ding a. Tichuan zan dar 7 inkhawm awm leh ang a. Nitak nai 7 in zong kikhop om kik ding hi. Chumi lo chu Sunday chauh a ni tawh a. A tua hun lo pen Nipi ni sun bek hi ding hi. Hemi hunah hian Lalpa hnathawh chang turin biakinah kan inhmu leh dawn a ni. Tua hunte ah zing a thai a Topa nasepna lamdang mu dingin a hih mun ah kimu kik ding hi hang. In zavaiin Lalpan malsawm cheu rawh se. Na vek un Topa in thupha hong pia ta hen. Amen.